السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرة أخرى, ngaridjo humreyani ze salamu watukufu wa kheri na baraka. Na ujibu ze salamu zahanyu bo watukufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Watukufu, wanashe hatru, wadzadze hatru, wanaume mashababi, wababa hatru, wanashe watru, wahuu watru. Ngarimbushiriyawoni ntsihu kume za kheri na baraka na unono na maesha mema. Na kurwa zhinji, pvatsike mndru udjo dwangana na mndru. Pvatsike mndru udjo deziwa, hajibu. Pvatsike mndru udjo rendwa nayi, hajibu nayi. Pvatsike mndru udjo décourager ha ze ntsu zinu haka mlemevu. Risa riwaswili ze ntsihu zendza le kondohondo ne ladha. Risa riwaswili ze ntsihu nyitukufu, ye masihu yatukuziwa duniani yontsi pia, nde masihu yahe le kume la mwiso lahe Ramadhan, yandisao o usiku wa leo. Ye masihu ya leo, yapvo nde masihu yahe 21 Ramadan. Aujourd'hui, 20 Ramadan, mais la nuit d'aujourd'hui, c'est la nuit de 21. C'est la première nuit parmi les nuits de Laylatul Qadr, la nuit du destin. Ye masihu ya leo, usiku wa leo unu mardi, ye masihu ya leo, ngadjo ukaya nde masihu ya mwando yahe ze masihu zahe Laylatul Qadri. Mnyezi Mungu yarambiya ukana خير من ألف شهر, yo kayiri rahana mezi shihwi, yo kayiri rahana maha 83, 83 ans ou 84 ans, ye masihu yahe Laylatul Qadri, yo bora, yo kayiri raha na mezi shihwi. Ayizo watukufu, rilo na mo ridisao, rawaswili ye masihu matukufu yanu, rawaswili le kume la mwiso lahe Ramadhan, usiku wa leo randisao le masihu ya mwando yahe Laylatul Qadri. Ngarishukuriao Mnyezi Mungu bo rilo na mo rawaswili ye masihu yanu, ne ze ntsihu zinu, ze ntsihu kume nyitukufu zinu. Ngarishukuriao Mungu bo rilo na mo rawaswili ze ntsihu zinu. E mtrume haka ufanyadje ili pvatsu rifanye? O wandru washe mtrume waka ufanyadje ili wandru washe hatru pvao wafanye? Ili wadzadze hatru wafanye? Ili wanashe hatru wafanye? Nde zabidi rifanye ze ntsihu kume zinu. On va faire quoi les 10 derniers jours, on va faire quoi ? Et prophète sallam, il a fait quoi les 10 derniers jours de Ramadan ? Et les femmes de prophète sont faire quoi ? E wandru washe mtrume waka ufanya hindrini? E mtrume waye haka ufanya hindrini? E zabidi pvatsu rifanye ze ntsihu kume zinu hindrini? Iyo nde mada yahatru ikao ngasina mada mbili o usiku wa leo, nde ze ntsu kume za mwiso zaho mwezi wa Ramadhan. Ne ya pvili rilo nayo tsena, nde swahaba mtukufu wambwa Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid, ye swahaba woyi ndopvi, o utukufu wahe hindrini, hafariki o mwezi mtukufu wa Ramadhan. Khalid ibn al-Walid haka hufa, hafariki, au rambe hafu o mwezi mtukufu wa Ramadhani unu rilo nuwo, unu ndo mwezi ye sahaba mtukufu Khalid ibn al-Walid yahafa. Ayizo bo watukufu, yapvo hama nde namna mzidjuwao, ngaridjo kaheleza o utukufu wahe shujaa woyi Khalid ibn al-Walid, rirudi releze ze ntsukume za mwiso zinu, ne zabidi rifanye, pvatsina udiwaza. Ukana, ye masihu ya leo, o usiku wa leo mwezi 20 yaho mwezi wa Ramadhani, ushelewe mwezi 21 yaho mwezi wa Ramadhani, utsanganya ndrongoo zindji. Haukaya ndo usiku Mtrume yakaubuwa ye Maka, ye Fathu Makka, inauguration de la Mecque, ikaubulwa e mwezi 21, le 21 du mois de Ramadan. Iyo ndo usiku Mtrume yakaubuwa oye Maka. Ndo usiku Mtrume yakautowa ye masanamu oharimwa ye Al-Kaaba. Mtrume hakautowa ye masanamu oharimwa ye Al-Kaaba. Hakaubuwa ye Maka ye mwezi 21, le 21 yaho mwezi wa Ramadan. Yapvo leo risa ritsanganya ndrongoo zindji bo watukufu. Leo ngarindo ratsanganye masihu ya mwando yaheze masihu zahe Lailatul Qadr. Ngarindo ratsanganye masihu tsena Mtrume yakaudjuha yabuwe Maka, yarudi tsena yadjuhe yabuwe o mdji wa Maka, o Usilamu weneye, ye Al-Kaaba yitolwa ye masanamu. Yapvo bo watukufu, risa ngarendao harimwa ndrongoo nyi tukufu, mwanadamu kaitsutsaha yafanye mzaha, mdru atsikaye harimwa ndrongoo za batwani, ye masihu ya leo mdru atsike harimwa ndrongoo za ushi, ye masihu ya leo bo watukufu, mdru atsike harimwa video za batwani, wandru wakontsiyo wambao siasa, wandru wambao politiki, mdru atsidjwa ndzihwa oharimwa e liste ukana mezi shihu ya kamili hatsoka udjumwa huishiliya siasa, hatsoka udjumwa hwamba siasa, sha mdru nayapvitse harimwa ndjema, mdru yasome Qur'an, mdru yaswali, mdru yafanye tauba, mdru yadjane istighfar, mdru yaishiliye darasa, mdru naishiliye darasa, uishiliye mirongo ya Mungu, uishiliye hadithi za Mtrume, uishiliye ndrongoo ndjema, udjane ze dua, udjane ze uradi. Mwanamshe utsodjoka udjuwa yaswali, renge shiyo sha dua usome. Ka mwanamshe ngena règles, ngena dharura, kana udjuwa swali, renga shiyo sha dua, huruhusiwa, ukentsi usome ze dua. Kantsi udjane ze uradi zaho, udjane ze istighfaru zaho, udjane astaghfirullah, subhanallah, udjane ze dua zahaho, kantsi usome ze dua zahaho. Pvo utsodjuwa waswali, sha kantsi usome ze dua zahaho. Buwa darasa uishiye, ufanye ndjema, mdru atsambe uka bo fundi, ye pvanu wanawashe walona ze nkudi, walona ze règles, e ngwadjo ufanyadje ze masihu zinu, e udjwandza ufanye, kantsi, rengo mkeka waho kentsi, renga le djamvi laho kentsi, rengo mswala waho kentsi, kutsudjuwa uswali, sha kantsi, ngwadjo urenge shiyo sha dua, usome ze dua, ze aya za dua, uzisome, usome ze dua piya, ye Ayatul Kursi, hayina dua wandzao, uombeleye wana, udjombeleye, hayina za kheri. Bo watukufu, mdru atsipvitse masihu zanu, haswa nde masihu ya leo riandisa bo watukufu, ili ridjo undjiyo harimwa e darasa, ba ntswandza niletse haku, watukufu ngani musiyoni, mdru atsindje harimwa qila wa qala, hari fulani hamba, hari fulani arende, hari fulani tsidjidje, mdru natrawe botsi, besho mdru udeya utsikeni haja naye, besho mdru hautso ula huwa weno hanyu, utsikeni haja naye, besho mdru atso ula zana mdzadze waho ne mwana mshe waho, utsikeni haja naye, muwatrawe, ba izo piya, izo makri za kishetwani, izo makri zaheze roho za uswalito wanadamu, ili mdru yafanye nayi, ili mdru yarate e baraka iyo. Pvane mazetwani madjini, wo ndo wafungwa. Se shetwani, mwana, e shetwani, ulona mwanadamu, wo kadjafungwa. Ye madjini yafungwa ne mazetwani, sha hayini mwanadamu ngena mna shetwani. Wambwa qarin. Ye mna shetwani uwo, wo kadjafungwa. Wetso dunga mreni mahala mdru yahenda. Ye mna shetwani wambwa qarini, Mnyezi Mungu yambwa harimwa e Qur'ani, وقال قرينه. Basi mna qarini uwo, mna shetwani uwo, wetsoka udjumo uamrisha ndrongoo mbi, mdru ngandzo yawane ne nafusi, mdru yawane ne shetwani, bo watukufu wa kheri, wa baraka, ngaridjo undjiya pvasa oharimwa e darasa, sa tsimwelezani, ngaridjo utowa Fatiha o usiku wa leo unu, ntsu itowo mwandoni, ngarimidza hata pvo hariho, ridje ritowe Fatiha sontsi piya, ngaridjo ulindiya mbapvi wananyasi, wasa wandjiya harimwa e darasa, karitsu towe Fatiha mwandoni, narilinde, rendelee darasa. Hata pvo hariho, ridje ritowe Fatiha yahatru sontsi piya. Leo Fatiha yahatru sontsi piya. Hauka mwezi 20, rendo rashelewa ne 21, masihu ya mwando yahe Lailatul Qadr, rendo wasa wende wafungue magharibi yahe masihu yahe mwando yaheze Lailatul Qadri, watukufu, wandru wendo wabuwe ye Alkaaba, wabuwe ye Maka, yapvo lazima ritowe fatiha yahatru sontsi pia, ra mhuu, ra mtiti, ra mwanamshe, ra mwanamme, ngaridjo utowa fatiha ya haja yahatru sontsi pia. Riwombeleze haja zahatru pia, Mnyezi Mungu yarinike ze haja zahatru, nde mana riyehawe fatiha mbapvi, hata pvo hariho ridjo henda, ngeridje ritowe fatiha bo wananyasi watukufu. Aizo, hautsaha rindjiyo harimwa e darasa yahatru, ngaridjo undjiya pvasa rihimidie Mnyezi Mungu, riswaliye mtrume, rindjiye oharimwa ze ndrongoo mbili, nde za Khalid ibn al-Walid, ne zahusu ze ntsu 10 zaho mwezi wa Ramadhani, nizo mtrume yakofanya, no ndrwa shahe pvatru urifanye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Ngarihimidiao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikao hapveha ye Qur'ani nyitukufu, haidzubisiza e mtrume wahatru mtukufu, haipveha e masihu yahe Lailatul Qadri, masihu matukufu, hayapveha oharimwa wo mlima wa Jabal Nur, pvwalo le panga lambwao Gharu Hira djitukufu, harumu e dayika ye mtukufu harimwa e malaika pia Jibrilu alayhi salam, hatsunguwa o mwezi wo mtukufu wa upveha ye Qur'ani na udzubisa ye Qur'ani, hatsunguwa o mwezi wa Ramadhani mtukufu, haka utsunguwa wo ummati ne communauté yenyi tukufu yadjoka hipvesheya ye Qur'ani, hatsunguwa wo umma wo mtukufu, nuwo ndo ummati wa Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatsunguwa e mtrume ye mtukufu yamwere ye Qur'an, naye nde mtrume wahatru, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aizo, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala nabiyyi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ngarihimidiyao Mnyezi Mungu ikao ngeye katsina mwando, katsina mwiso, kadjaka mahala no hakaya, awwalun bila ibtida. Mnyezi Mungu nde wa mwando, watsina mwando, awwalun bila ibtida. Ngarihimidiyao Mnyezi Mungu, ngarihimidiyao Allah, ikao awwalun, ye nde wa mwando, bila ibtida, watsina mwando. Hakaya no kadjaka mahala. Ye nde wa mwando, watsina mwando. Wa akhirun bila intiha, ye nde wa mwiso, watsina mwiso. Ye ziumbe ngazidjo hufa pia, ye kana hufa. Ye nde wa mwiso, watsina mwiso. La shay'a qablahu, kapvatsi mba hindru ya mtrendeya, wala shay'a ba'dahu, kapvatsi mba hindru baada yahahe. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala nge harimwa ye arshi yahahe. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguono ezidjiriyo harimwa ye duniya, nguzendeso. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngarimhimidiyao na humshukuriya ikao Imamu Abu Hanifata Nu'man. Al-Imamu Abu Hanifata Nu'man, wadja wandru watsuka uamini Mnyezi Mungu, watsuka uamini uka Mungu ngeye, wakana doute, wadjo ha Imamu Abu Hanifa, wambiya Imamu Abu Hanifa ukana, ngarandzo uronese ye dalili ya uka Mnyezi Mungu ngeye. Wamba ronese ye preuve. Si Allah il existe, il a besoin de preuves. Les gens qui sont venus, wandru wahadja oha Imamu Abu Hanifa, ngwandzo preuve. Imamu Abu Hanifa hawambiya uka, raha nedja mwambiyani ye preuve. Raha nedja mwambiyani preuve, pvanu ngapvo zanihundra. Wambe urende, hamba pvanu pvo naka udja pvanu apvasa, tsiwaswili ho baharini, tsiparisa djahazi, bateau, tsiparisa meli, djahazi, markabu. Ye markabu iyo, ha surprise, itsodjipatsa. Kapvatsi mndru yapatsa, kapvatsi mndru yapatsa ye markabu iyo, kapvatsi mndru yapatsa ye bateau iyo, ye meli iyo, itsodjipatsa o moteur. Ha surprise, wala Abu Hanifa nguwambiyo, ha surprise, ila meli itsodjitowa surprise. Ha surprise, idjiba ipvahiza ze koli. Wandru wangu watsungo mwangala we shangayi. Hamba urendedje bo fundi, tsike pvanu kutsima mashayi utso bo Abu Hanifa. Hamba ha surprise, idjipvahiza ze koli. Wandru washangaya. Abu Hanifa hamba ha surprise, itiya ze conteneur. Wandru washanga, ha surprise, ngedjendesao. Kedjabalwa ni mndru, ila meli, ngedjendesao. Ila meli, idjipvahiza ze zindru. Wola Abu Hanifa nguwelezo, ila meli idjiba ize zindru, idjiba liye ngendao, ha surprise, wandru watsodzuba wandru direct, wapashia, ha surprise, yidjimisa, ha surprise, yifanye zindrongo zahayo pia, wala wandru watsu amini Mnyezi Mungu amba, yapvo fundi kutsi mwema, yapvo fundi umenye ha akili, fundi karidjelewa, namnadje meli, namnadje markabu, idjuka udjendesa, idjiba hizi ze zindru, idjibaliye, idjifanyile ze ndrongo, yekena ukiri. Meli, itsendesiwa sha idjendesa, idjifanyile ze ndrongo pia, idjiba hizi ze koli, ne, yekena ukiri bo fundi. Ola fundi amba, yawe utsi mwema ndanyi. Emna meli mtiti, mpaka yendesiwa, mpaka wandru walekeze, wapatso moteri, walekeze, umna meli mtiti mpaka yendesiwa. Engo fikiri duniya yinu, ngedjendesao. Eka mna meli mpaka yendesiwa. Mna meli mpaka yendesiwa. Engo fikiri duniya yinu, mbingu mfukare. Sept ciel zitsohuwa zaramia. Djuwa liwalao pvo tasi, litso pvo djioni, lendao ha programme. Ngaliwalao wakati spécial, liridi litso wakati spécial, wo mwezi uroha wakati spécial, wo mwezi urudi ulawa wakati spécial, ye bahari yidjaya, ye bahari yipvo, ye milima yikantsi namna djao, o wanadamu wadjuha warimfia, wasiuha, walamlwa ni Mungu, walamha, walala, wadjuha, ngapvo wafao, ngapvo wazalwao, yengo fikiri izo ngazidjendesao. Engo fikiri uka izo ngazidjendesao. Eka mna meli mpaka yendesiwa. Eka gari mpaka lendesiwa. Eka moteri mpaka pvake mndru apatso moteri ula. Yengo fikiri duniya yinu ngedjendesao. Kaitsina mndru yaipanga. Kaitsina mndru uyendeso. Kaitsina mndru uyendeso. Kaitsina mndru ipango. Wanadamu wala washangaya. Wamba izo kweli yapvo kweli, amba naam. Basi duniya yinu, enamna uonao, pvanu ngiyo na mndru yaipanga. Yo nde mana pvoko, ngapvo mwanamshe yauzisiwa, ما دليل وجودك، ما دليل وجود الله. Hauzisiwa e dalili, ye alama, ye preuve, yaonesa uka Mnyezi Mungu ngeye. Hindri, pvahe mwanamshe wola hamba hindri ni, البعرة تدل على البعير. Eka hupviri ndziyani, mwanamshe nde udjibu, hamba eka hupviri ndziyani, eka usa upviri ndziyani, huono madzi ya mbe, au madzi ya ngamia, apvo iyo preuve uka ho ndziyani hula ngapvo ngamia yapvira. Eka utsoona ze traces zahe ngamia, huono madzi ya ngamia, eka uono nadjisi ya mbe na mbuzi, apvo iyo preuve uka ngapvo ngamia yapvira ho ndziyani hula. Basi, dalili ya mvua, mayingu, haina ndrongo ngizo na ze preuve, mbingu mfukare, na arudhi na duniya, apvo ngapvo preuve uka, ngapvo yazifanya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haizo hautsaha rendelee, ngarihimidiyao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao ngeye, na dalili uka ngeye, ndele dzina lahahe, Allah, Mnyezi Mungu. Na pvwake mwanadamu duniyani, أتحدى من يقول أن الله لا موجود. أتحدى. Ngamtoreyo. Tsena ngamtoreyo. Pvwake mwanadamu duniyani yakene akili, yakene filozofi, yakene tsidjilimu, yasubuti yanambiye, uka ngudjo shinda yanambiye dzina lamba hindru itso existe harumwa e duniya inu. Na pvwake mndru asubuti yanambiye. Mndru yanambiye non, dis-moi, si quelqu'un il a dit que Allah n'existe pas. Je dis, question, amunuso suala dzima. E mndru djamba Mnyezi Mungu katsi. Na pvwatsoka mndru yanambiye, mndru nake na akili, mndru nake mdjuzi, nanambiye dzina lamba hindru itsiyo duniyani. Mndru nambe rishi. Tsonambiya mba hindru dzina emba hindru yo kaitsi duniyani. Nambe rishi. Eka hwamba mhogo, hauka mhogo nguwo. Hwamba ndrovi, hauka ndrovi ngiyo. Hwamba mlango, wo mlango nguwo. Hwamba montre, hauka montre ngiyo. Hwamba eka huvumbuwa mba hindru dzina wembe ndru ngiyo. Yo kaikiri pvwake dzina lamba hindru nembe ndru kaitsi. Yembe ndru yo utrende idja, nge inikwa le dzina. Yembe ndru yo hudja, nge ikana le dzina. Mri, hauka mri nguwo. Ndrovi, hauka ndrovi ngiyo. Hau pvwake mndru asubuti yanambiye dzina. Mndru atsonamba rishi. Nambiye dzina lamba hindru itso existe duniyani rishi. Haizo rangu le dzina la Mungu ngilo, basi apvo nge. Rangu le dzina la Mnyezi Mungu ngilo, yapvo ngeye. Hau nambiye dzina lamba hindru itsiyo rishi. Eka tsamba Allah, apvo ngeye. Eka tsamba Dieu, apvo nge. Tsamba Mnyezi Mungu, apvo nge. Rangu le dzina ngilo ramba Mnyezi Mungu, le dzina ngilo, basi apvo nge. Eka ramba Dieu, le dzina ngilo, basi apvo nge. Eka ramba Allahu, rangu le dzina ngilo, yapvo nge. Basi kuna ushinda uvumbwe dzina la mba hindru itsiyo duniani. Hayizo iyo nde mana pvo kaubwa watukufu, Mnyezi Mungu mtukufu, randzi le dzina ngilo, yapvo ngeye, izo yaumba, ngariziwonao pia, Mnyezi Mungu ngarimuhamidiyao, na utsaha ze rehma za Mnyezi Mungu zendeleye eka yiri wahe ziumbe, Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallama, na rindjiye ze habari, Mtrume ngurambiyo harimwa hadithi ndzima tsayinu, ngeridjo undjiyo harimwa ze habari za Khalid ibn al-Walid, wakati yo rirohe yapvo, rindjiye ze ntsukume za ho mwezi mtukufu wa Ramadhani, eza bidi rifanye, nizo Mtrume yakaufanya, ne wandruwashe wahe wakaufanya. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ngurambiyo harimwa hadithi, hadithi ya sahih. Mtrume nde urambiyo. Mtrume ngurambiyo ukana: من قال لأخيه المسلم يا كافر فقد أوجب أحدهما، فإن كان ما قال فحق عليه ما قال، وإلا رجعت عليه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo harimwa hadith yarengwa ni Imamu al-Bukhari, yavumbulwa ni Muslim, yavumbulwa ni An-Nasaiyu, yavumbulwa ni Ahmad, yavumbulwa ni Ibnu Maja, hadithi ya Mtrume sahih. Mtrume ngurambiyo uka, haina mwanadamu yambiya mwananya Isilamu uka we kafiri, uka we tsi Isilamu, basi ye mndru eka ola wamwambiya uka ye kafiri, yiundriha pvala zila kweli ye kafiri, apvo ye kafiri. Sha eka yiundriha uka ye mndru wamwambiya uka ye kafiri, yiundriha uka pvala ye Isilamu, haamini Mnyezi Mungu, ye uswali, humwambiya uka ye kafiri, basi Mtrume hamba رجعت عليه, yapvo nge itsungo redjeyi wola yazamba, wola yambiya mwananya uka we kafiri. Basi eka wola wamwambiya ye tsi kafiri, nge itsungo redjeyi mndru, mndru harendeka uka ye nde kafiri yeye. Eka hwambiya mwanadamu bo mwanamshe, au bo mwanamme shababi, au bo mdzadze, eka hwambiya mwanadamu Isilamu uka we kafiri, eka yiundriha uka wola wamwambiya uka ye kafiri, yiundriha ye tsi kafiri sha ye Isilamu amini Mungu, basi apvo yo tso redjeyi mndru. Mtrume nde hamba, yo uredjeyi mndru, yo uredjeyi wola yazamba, handzihwa oha Mnyezi Mungu uka ye nde kafiri. Nde mana pvoko Mtrume nguharazo uka القتل, haina mndru yatowa roho yauwa mndru yahafa, mndru yatsindza mndru yahafa, kutsina ruhusa umwambiye uka ye kafiri. E uzambo Mtrume Muhammad, kutsina ruhusa mwanadamu Isilamu yaamini Mnyezi Mungu na Mtrume, uswali, eka humwono hatsindzi mndru hafu, hatsorenga shononde hatsindzi mndru, le dhambi dziro ilo, hatsorenga mndru hamtsindzi hafu, kutsina ruhusa umwambiye uka ye kafiri. Ilo dhambi lahahe hosoni mwa Mungu wahahe, sha ye Isilamu yafanya dhambi dziro. Wawona mwanadamu Isilamu yafanya zina, kutsina ruhusa umwambiye uka ye kafiri ba ye ufanya zina. Kutsina ruhusa. Uwone mwanadamu Isilamu yala riba, yahiba, yanwa mvinyo, yavura bange, kutsina ruhusa umwambiye uka we kafiri. Mtrume nguharazo, kutsina ruhusa bo mwanadamu Isilamu ya usubuti upare mwanadamu Isilamu umwambiye uka we kafiri. Izo danger Mtrume haraza, aizo wananyashe watukufu, wa kheru, wa baraka, mndru natawe ndrongo djizo, mndru atsiparwa mbiya mwananya uka ye kafiri, mndru atsiparwa mbiya mwananya uka we kafiri, ba Mtrume hamba haini yazamba, eka yundriha wola wamwambiya ye tsi kafiri, yapvo yo tso redjeyi mndru. Eka mndru amini Mnyezi Mungu, Eka katsuswali, kutsina ruhusa ya humpara kafiri. Kutsina ruhusa ya upara mwanadamu kaye kafiri, eka haamini Mnyezi Mungu na mtrume uka ngwawo duni, uka Mnyezi Mungu nge. Be sha ye kaswali. Be sha ye kaswali. Yapvo ngaridjo humrengea ze ndrongoo za usilamu. Rambe yapvo ritsile sinaye ba katsuswali. Rambe yapvo djau ba katsuswali. Ngaridjo humnika za hukuma za uka katsuswali, yapvo djau, yapvo djau. Sha kutsina ruhusa mwanadamu yaamini uka Mnyezi Mungu ngeye, yaamini uka mtrume ngeye, umwambe uka ye kafiri. Iyo danger. Kutsina ruhusa hata. Bo fundi sha katsuswali, sha kudjanikwa ruhusa umwambe uka ye kafiri. Kudjaruhusiwa. Tu dis à quelqu'un, toi, c'est kafir ? Non. Randza amini uka Mungu ngeye, amini uka mtrume ngeye, yapvo kutsina ruhusa umwambe uka ye kafiri. Nafanye mbi hata, kutsina ruhusa. Eka katsuswali, izo zasa tsena, apvo izo hukuma zasa tsena, ngaridjo amba apvo yetsi silamu. He, apvo katsu amba ka, mtrume amba ye différence yahatru ne watsu maislamu, nde swala, apvo eka katsuswali, yapvo yetsi silamu. Naam, hadithi yamba, sha kutsina ruhusa umpare uka bo kafiri. Sha kutsina ruhusa umwambie uka we kafiri, kutsina ruhusa. Hayizo Mtrume swallallahu alayhi wasallam haritahadharisha bo wanadamu, na ritawe ba iyo danger, bo watukufu, Mnyezi Mungu yarihifadhwi. Na rindjiye oharimwa e numéro 1, bo watukufu, Mnyezi Mungu arisamihi, hayina yaparo ambia mwananya uka ye kafiri, Mnyezi Mungu amsamihi, yatsuparo zamba, Mungu adje latsi zambe, eyazamba, Mungu yamsamihi, Mungu arisamihi sontsi pia, ritsiparo ambia mwanadamu uka we kafiri, ba izo kazambwa, mndru kadjo ambia mwanadamu uka we kafiri, ba ilo dhambi dziro hosoni mwa Mnyezi Mungu, lo utsongeza ze mbingu zirindrindra, tsimwambiani nyontsi pia, tsena tsimwambiani nyontsi pia, uka ngapvo mndru yaka uswali, yaka ufunga, yaka ufanya ndjema, e mwananya kadjaka uswali, kadjaka ufunga, wola yaka uswali no ufunga, hambia wola utsu uswali ukana, we ngodjo ndja mroni, Mungu kana husamihi, ba we kwandza ufanye swala, we kwandza ufunge, hamwambia uka kana undjia mbepvoni, Mnyezi Mungu hausiu, Mnyezi Mungu hamwambia wola ukana, من ذا الذي يتألى علي, e ndo pve wandzo yanihe dju, yadjirende uka ye nde Mungu, yambie wanadamu uka wo makafiri, yambie wandru uka ntsina uwasamihi, yambie wandru uka ze ndjema zahao kazina ukubaliwa, Mnyezi Mungu hambia wola mndru ukana, tsimenye ze ndjema wafanya, tsimenye ze ndjema wafanya, tsimenye ze ibada wazifanya, tsimsamihi ye mndru wole madhambi yayafanya pia, ngudjo ndja mbepvoni, wewe ngodjo ndja mroni. Wo Mnyezi Mungu nde hamba, hamwambie mndru wola ukana, rangu ngwandzo ujuje ziumbe zahangu, wambe we ngudjo ndja mbepvoni, we ikana undja mbepvoni, we ngudjo ndja mroni, we ikana undja mroni, wewe kafiri, we tsi kafiri, ngwandzo ujuje ziumbe za Mungu, Mnyezi Mungu hamba basi ze ndjema zaho tsizimenye, ngodjo ndja mroni wewe, wola yafanya zembi, Mnyezi Mungu hamba tsimsamihi ye madhambi yafanya pia, yende djo ndja mbepvoni, hauka eyezi ya Mungu, yoyo hambwa ne pénètre pas. Eyezi ya Mungu, iyo mndru kandjia. Mndru ka pénètre eyezi ya Mungu. Ye yezi ya Mungu iyo mndru kandjia hata. Iyo Mtrume swallallahu alayhi wasallam haishiya mndru, ye maswahaba wammono, ye mndru wola haono ka harongozwa nayi, hari wandru wamrenge nayi, wandru wamrongoza nayi, basi mndru wola hamba indrini, Mnyezi Mungu nisamihe madhambi mimi, ndami na Mtrume Muhammadi, untre mbepvoni ndami na Mtrume Muhammadi sisi basi, sha wanu utsiwatre pvo hari, Mtrume hanerveha, Mtrume hashofe, Mtrume hamba, yeze rehema za Mungu, izo tsi nde mbapvi titi wonawo, izo tsi rehema zahangu mi nawe, izo za Mungu, kudjambilwa utre nusu, urentsi nusu. Hantso ufaume wa Mungu, urentsi ze mwinyi, utsambe uka Mungu nansamihi mimi ndami nawe bahi, owasa wanu watsindje pvo hari, ewe ndo, ewe ndo udjoka uhamba. Mtrume hamkaushiya hamba utsizambe. Uka hari ndami nawe basi ze rahma za Mungu rihundre sisi. La. E kudjadjuwa bo wananyasi uka mbepvoni, mndru kandja yeshe. Kapvatsi mwanadamu udjo ndja mbepvoni wa yeshe. Iyo kapvatsi. Kapvatsi mwanadamu udjo ndja mbepvoni wa yeshe. Wandru ngwadjo undja mbepvoni ha gurupu gurupu. Mnyezi Mungu nadjaanlie sontsi pia, rikaye gurupu ndzima ya undja mbepvoni, narambe amina. Mnyezi Mungu amba ukana, وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Wandru ngwadjo ubaliwa, ngwadjo ubaliwa hwenda mbepvoni, ngwadjo uka gurupu, gurupu, kapvatsi udjo enda yeshe. Haizo mbepvoni ho kapvatsi udjo kenda ndja yeshe. Mwanamshe hangu, kuna undja mbepvoni weshe. Mwanamme shababi, kunenda ndje mbepvoni weshe. Mbaba hangu, kuna undja mbepvoni weshe. Mdzadze, kuna undja mbepvoni, kapvatsi udjo ka undja mbepvoni yeshe. Wandru ngwadjo ka udodungana, gurupu, gurupu. Eka wandru wasa wandjia, nge mndru arenge nyumba yahe, nge mndru arenge ze raha zahahe, wakati eka wandru wandjia, apvo eni mndru ngurengo ze plasi zahahe, ne ze nyumba zahahe, ne ze raha zahahe. Sha ho ndjia, wandru ngwandjo gurupu, gurupu. Mnyezi Mungu nde hamba, وسيق الذين اتقوا. Ngwadjo ubaliwa, owara Mnyezi Mungu, hwendo harimwa mbepvo, إلى الجنة زمرا, gurupu, gurupu. Ngapvo gurupu, mndru ngudungano ka, wanu ndo wandru raka udo swali pvwadzima. Hayenda watsa wana, ngwadunganao. Awanu ndo wandru raka harimwa ze darasa pvwadzima. Ngwadungana, haya, nendza tu. Awanu ndo wandru raka udo towa ze swadaka pvwadzima. Haya, ngonda, haya, wadungana, wandru dungana gurupu, gurupu. Mnyezi Mungu nde hamba harimwa Kur'ani. Yo Suratu Zumar. Yo sura yambwao sura ya gurupu, gurupu. Hata wadjo ka undja mndroni, mndru kana undja mndroni. Wayeshe, wotsondja gurupu, gurupu. Hata waho mndro, wotsondjia doublon. Harimwa mndro wotsondjia gurupu, gurupu. Wotsombilwa, wanu ndo wahele bange, watsukandza weshe Mungu avumbulwa. Haya, wotsodungana gurupu, wandji. Ha, inde gurupu yatsukandza ishe ndrongo za dini, yaka udeya wandru wahe dini. E gurupu inu nete, wabali. Haya, inde gurupu yahe, waka ufanja, unofanja, watsukandza. Haya, wotsondja gurupu, gurupu. Ha, inde gurupu, wanu waka wandzani, waka ureme dini, wanu waka wandzani, waka ufanja, waka wandzani, waka ufanja. Haya, ye gurupu yo nete nde, ibaliwa. Wandru tsondja gurupu, gurupu. Haina wandru ngwadjo undja gurupu, gurupu. Mnyezi Mungu nadjaaliye, rike gurupu ndjema, ya undja mbepvoni, ridungane, undjo harimwa ze rehma za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. Na randise ye point ya mwando, randise ye nukta ya mwando, ridjuwa hudjo harimwa ye nukta ya pvili. Ye nukta ya mwando ngasina mndru wambwa Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid. Tsimwambia no usiku wa djana, ntswandza nredjeze ndrongo nazamba. Tsimwambiani djana ukana e nkodo ya mwando Khalid yakahenda, baada ya silimu ya amini Mungu na mtrume, yiundrika nde nkodo yambwao Mu'ta, hatsondji yadungwa Waislamu hende, sha mtrume hamba ukana, eka ye mshefu wa mwando hauloya, e wa pvili hauloya, e wa raru hauloya, o Waislamu watsunguwe mndru yarenge dhwamana oharimwa ye nkodo yambwao Mu'ta, baanda apvo ola ya bale drapeau wa mwando hasa hauloya, ola wambwa ndola Zaidu hasa hauloya, e yazingare drapeau tsena Jafari hasa haungulwe mihono hauloya, e yazingara tsena Abdallah bin Rawaha hasa hauloya, o Waislamu masahaba wadjihundru harimwa entsi ya Jordan, o wakati ula wa mtrume, wavoti wontsi pia, wamba rivoti Khalid ibn al-Walid yazingare drapeau, yarenge o ushefu. Khalid harenge yo drapeau, haizingara, mtrume nge Madina, mtrume hamba ukana, apvasa yinu ye drapeau yisa izingarwa no upanga wa Mnyezi Mungu, yapvo wa ushindzi ngaudjo hudja. Khalid ibn al-Walid, yindo usiku yanomewa komanda, yanomewa shefu ka yendo upanga wa Mnyezi Mungu. Khalid ibn al-Walid, eza djiri nda zipvi watukufu, hambia le jeshi pia waredjei ho dingoni. Khalid ibn al-Walid hazingara ye drapeau ho mhono mdzima, hazingara wo upanga ho mhono mdzima. Khalid haredjeza le jeshi, hahimi, ngwandiso o utaalam, ngwandiso ye taktiki, ngwandiso o usiku wa mwando, yasa yasilimu, yadunga o Waislamu, ngwandiso ze stratégie, no utukufu, no ushujaa, yanikiwao ni Mnyezi Mungu, yapvo ndo mahala ikao ngarandisao bo watukufu, na mprepareze bo watukufu, haina yakantsi na djiprogramme, barisa ngarengao e dhwamana mtukufu, tsimwambiani uka eka tsindjo harimwa shujaa woyi, yapvo pvangu mi ukana taarifa zindji zilo muhimu za ushujaa, mi ukana matrangazo muhimu ya ushujaa, yatsoura mwana ulilo, yatsoura mwanadamu, hauka e urendeso Mnyezi Mungu, e uripvirilio Mnyezi Mungu, kapvatsi ya uhara uka ngaridjo hulwa ni fulani, fulani ngudjo rirema mzinga, fulani ngudjo riuwa, si wandru wa amani, l'islam c'est la paix, islam c'est la paix, Usilamu dini ya amani, hayizo apvo lazima rike harimwa amani, pvatsina uka ngarirao mwanadamu. Yapvo ndrongo ka fulani ngudjo riwa izo sa zifu. Apvasa sa ngaso harimwa eza Khalidi, yapvo uhara na ulawe, yapvo hayina taarifa zitrangaziwa, harimwa marengwe rende, mondziani rende, mihadhara yende, ze darasa zende, kapvatsi uhara tsena, rangu risa ngarandisao ze temu zahe mze, ngarandisao ze temu zahe shujaa Khalid ibn al-Walid, yapvo lazima ushujaa ukaye, lazima ze mihadhara zandise, ze public zandise, mondziani ronehe, harimwa ze train ronehe, e mabisi ronehe, ze taxi ronehe, apvo apvasa risa rirenge ye faliki, risa ngarandisao Khalid, neka tsandisa ze temu za Khalid, yapvo yo hambwa fundi, kapvatsi za ukandani. Fundi, ngapvo za marengwe na pvasa. Fundi, kapvatsi za ubwandandani, kapvatsi za uhara na mndru, uka ngudjo ka huwa, au fulani ya ureme mzinga, lazima rike mashujaa. Yapvo randzi tsandisa ze temu za Khalidi, yapvo namlinde ze taarifa, basa ngamwandiso ze temu za Khalidi, ridjo handisa ze taarifa zaho ushujaa, ne mashujaa, hauka dini inu ngandzao ushujaa, na mashujaa. Watukufu mwaamini Mnyezi Mungu na mtrume. Ngasi pvwadzima na Khalid ibn al-Walid, ze taarifa mdjo ndo zitrangaza ze dakika tsizo ngazidjao mdru hantsi le fidjo. Ngasi pvwadzima na Khalid ibn al-Walid. Ngasi pvwadzima na Khalid ibn al-Walid, radiyallahu anhu wa ardah, hasa hambiya le jeshi liredjeyi dingoni, Khalid hasa himi oharimwa enkodo ya Mu'ta. Ngasi pvwadzima na Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid bo watukufu, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ngurambiyo. Ye uzambo Abu Bakr Siddiq. Abu Bakr ngurambiyo ya ukana: عجزت النساء أن يلدن مثل خالد. عجزت النساء أن يلدن مثل خالد. O wanawashe walo duniani piya, o wanawashe, o wadzadze walo duniani piya, washindwa, kwana paro shinda wazaye mwanamme msubuti, shujaa, utsura mwana ulilo, utsura mwana ulilo hama Khalid ibn al-Walid. Abu Bakr Siddiq nde wambo, hamba: عجزت النساء أن يلدن مثل خالد. O wanawashe piya wa duniani washindwa, kapvatsi, kapvwana udja mwanamshe, wala kapvwana paro dja mwanamshe duniani udjo zaya mwanamme msubuti, shujaa, hama Khalid. Zemba zaho wanawashe zishindwa, kazina udjuwa zizaye tsena shujaa hama Khalid ibn al-Walid. Eya zamba wo Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, ye colonel général wahe le jeshi la Alma, yapvira hale yadwambwa, yani Hamdberg, yadwambwa Hamdberg, nde colonel général, harimwa ye maha yapvira wahe le jeshi la Alma. Basi haka usoma ye biographie, haka usoma ye histoire yahe mashujaa duniani, haka usoma ze tarehi zaho wanaume mashujaa duniani. Basi o wakati yasoma ye biographie ya Khalid ibn al-Walid, ye général mhuu wahe le jeshi la Alma, Hamdberg, hamba ukana, Hamdberg, hamba ukana, ndjawona, hamba ndjawona mwanadamu shujaa, mwendza upesi na haraka ya taktiki yatrende ya Khalid ibn al-Walid. Wo mzungu kafiri. Wo mzungu yatsu amini Mnyezi Mungu. Uka kafiri kadja amini Mungu. Wo kadja amini Mungu, kadja amini mtrume. Sha mdru ya amini Mungu, ya amini mtrume, mdru kadja amba kaye kafiri. Hayizo wo mzungu, utsu amini Mungu, utsu amini mtrume, hamba ukana yeye, izo yasoma ze tarehi piya kadjawona professeur, ushujaa, wa wana haraka na stratégie yatrende ya Khalid ibn al-Walid. Watukufu, namnidunge pvwatsina fidjo, namtreze ceinture pvwatsina harara, pvwadzima ne ze tumu zahanyu, pvwadzima ne furaha yahanyu, namnazime ze akili zahanyu. Harimwa wana dakika, niyeshi pvwadzima nanyi, pvwadzima na Khalid ibn al-Walid. Wanama watukufu, أعيروا لي القلوب والأسماع. Prête-moi vos mémoires. Prête-moi vos mémoires dans quelques minutes. Restez avec moi dans quelques minutes. Oubliez toutes choses. Namnazime ze akili ne ze fikira, mdiwaze shahula sha pvo maharibi. Namdiwaze shahula shahe maharibi. Namdiwaze ze télé. Namdiwaze wana. Namdiwaze malaho. Namdiwaze ze hazi zahanyu. Mnazime ze itswa zahanyu ne ze akili ne ze fikira. Harimwa mna muda mshashi, rienshi pvwadzima na Khalid ibn al-Walid. Retimizi, mridi mredjeze ze mémoire zahanyu. Na mridi mredjeze ze fikira zahanyu. Na mridi mfikire maesha hanyu. Mridi mfikire malaho yahanyu. Sho wakati unu, namnazime ze mémoire. Ngamwandzo rienshi pvwadzima live, pvwadzima ne mwanamme, ne shujaa, wambwa Khalid ibn al-Walid, watukufu wanama, woyi mbabahe ye kafiri. Eyazaya Khalid ibn al-Walid, ye kafiri mhuu tajiri, udjulwa Maka, yadohambwa Al-Walid ibn al-Mughira. Al-Walid ibn al-Mughira, wo kafiri mhuu, yafa kafiri, yatsuamini Mnyezi Mungu, yadeya mtrume, uhakana kile bwana uwo, sha kadjaamini, hahadalwa ni Abu Jahali, mbaba yazaya Khalid ibn al-Walid, wo tajiri yakana akili, yadohambwa Al-Walid ibn al-Mughira, haishe Kur'ani, hakandza silimu, she yatsongeza yatsusilimu, nde mnaharamu wa Abu Jahali. Woyi mbaba wa Khalid, haka tajiri, hakana akili, hakandza yasilimu. Haishe Kur'ani hashangaya. Hamba ndjaparo ishiya mndru, ndjaparo ishiya makalima madanu. Hamba we tsi mgangi, yanu tsi madjimbo, yanu makalima matukufu. Wola mbaba Khalid hakandza silimu. Sha Abu Jahali, nde yenda yamhadaya. Abu Jahali, henda mhadaya, haina mwanadamu. Ngapvo wanadamu hata pvasa mashababi, na wanawashe, wakohandza ndrongo za dini, sha wotsopuliwa mazetwani. Wanadamu, waridi tsena, wawadécourager, hata waziya zila ndrongo. Haina zama pvotsoka mazetwani wanadamu, we wona mwanadamu, hadungu ndrongo ndjema, ngwishiliyo darasa, ngwandzo ndrongo ndjema, pvotsoka mazetwani, wadja wado décourager mndru, wambiya mndru ka, utsimwishile mndru wola, utsimwishiliye, wanda wala wambwawo, من الجنة والناس, nde mazetwani wanadamu. من الجنة والناس. Nda wala mazetwani wanadamu, ye mazetwani wanadamu wawo, wo udja wa décourager mndru, uka utsidjo ishile mndru wola, epvala ngoshile mndru wola, utsikubali, utsimwishile tsena, wola djau. Haizo, wanadamu wo ngwawo, wo utiya indrini, wamenye eza Mnyezi Mungu, no kwana ushinda. Heni sa wamenya, Mnyezi Mungu etso unusuru edini yahe. Heni sa wamenya, Mnyezi Mungu etso unusuru edini yahe. Haizo mnaharamu wa Abu Jahali, hadja hatiya fikira mbi Al-Walidi, hamba wedji, we mndru dje, we mndru ulo na akili, we mndru tajiri, we mndru wasoma, ulo na mali, ukubali uhadalwa ni mdjufumo. Hari pvala mtrume nge mdjufumo. Ukubali uhadalwa ni mndru mdjufumo. Hari pvala mtrume nge mdjufumo. Astaghfirullah al-azim. Ukubali uhadalwa ni mndru yatima. Utsudjuwa izo yambao. Muhammad adje uhadaye. Muhammad mwana yatima. Rimdjuwao. Mwana mdjuzi. Adje uhadaye bo Al-Walidi. Mndru mwendza akili. Wandru wa Maka wahustehiyo. Wandru wa Maka wahushiliyao. Wandru wa Maka wahurespekteo. Ndizo udje urendehe mndrumwa wa Muhammad, no. Udje udo endesiwa ni Muhammad, udo dunga ze ordre za Muhammad, we mndru wabidi wendese wo mdji wa Maka, we mndru wabidi utowe ordre rihudunge, wabidi utowe amri rihushiliye, ndizo ngonde wakelentsi ze Muhammad. Umkelentsi ze Muhammad ado hambiya, ya urende mna mwana mtiti, ya urende sinema, ya urende kaseti, ya urende filmu, ya do ufanya hama mndru tsina mana, wende wakentsi osoni mwahe, bo Al-Wali, bo Al-Wali, bo Al-Wali. Ya, basi, izo fikira zandisa na Abu Jahal, na Firauna, na Haman. Hende ngu décourager wola mndru yakandza amini, uka utsikubali mwana ula muhadayani, wola djau, wola djau, mkubali mrendwa malaba, mkubali mdo fanya, hende ngu mdécourager. Subhanallah, izo ngizo hata pvasa, ngodjo parisa wandru, izo ndrongo udjo hamba piya, kwana uzishiliya, ngwadjo datsahiwa na makalima watiti, wandiso pipila wenika wandru. Epvala ngamfikiri izo ndrongo zinu ndjema, epvala ngamfikiri, yani, pvala darasa ya lera 2 kadja ishiliya. We mamunafikin. Wawenda ho msirini waswali. Mnyezi Mungu hazivumbua, wenda ho msirini waswali mamunafikin. Halafu watundu, harimwa ndrongoo zambwa lera mbili za kamili, kwana urenga, wotsorenga mna kalima mdzima, ili watiye msadjadja, ili wamenye wala wandru, hari pvala ngwamenyao, warenga na makalima waili, wadopvesha wandru. Na mwishiye bafundi wa nyamba djao, na mwishiye, yeze lera ndraru ya zirongowa kamdjazishiya. Yeze épisode zihwi kume yazifanya kamdjaziona. Ye tafsiri yaifanya kamdjaiona. Yeze hadisi za mtrume kamdjaziona. Ye imani kamdjaiona. Sha wo henda watsaha mna kalima mdzima. Walanda wala wambwawo, إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Nda wala mamunafikina, mapokriti, wadjo kondjo harimwa le kondo hondo. Eka kwadja tubiya, ba yamba Mnyezi Mungu, إن المنافقين. Hakika ye mamunafikina, في الدرك الأسفل من النار. Ngwadjo ndjo harimwa le kondo hondo la ho mro wa jahannama. Hauka Mnyezi Mungu hamba indrini, فسلكوكم بألسنة حديد, wo udja wakantsi ho usoni mwanyu. Wawo hudja waishiliya ze darasa hosoni mwa mtrume. Ngude hamba, wawo hudja bo mtrume, Mnyezi Mungu hamba indrini, رأيت أعينهم, ngodjo ona hata ngapvo wadjo hudja walile. Ngapvo hata wadjo hudja warohe matsozi bo mtrume ho usoni mwaho. Wadje wakantsi ho usoni ngwahuishiliyao. Ngwadjo usise zitswa. Ufikiri pvala wola daika mtukufu. Ngwadjo hudja bo mtrume. Wadje wakantsi waishiliye. Basi eka sa waroha pvala, سلكوكم بألسنة حداد. Pvala ngwendao, wende watsudje zila mtrume wahamba piya, warenge mna kalima wadjo utiya bruit, warenge mna kalima wadjo umenya, warenge wana makalima wadjo umenya wandru, halafu indrini سلكوكم بألسنة حداد. Wamdungeni ha ndime za zuma, wandiso mshagani. Na mwishe izo fundi yamba leo, pa, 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 wandiso shaga wola fundi, pa, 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 warenge wana makalima waili, wandiso shaga, kara, ka, ka, kara, ka, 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 kara, ka, ka, washage. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ondrongo na adhabu. Jamais kuno parwa ishiya, warenge madjimbo ya ushamfu, waunguwe mnamo, wadotiya wemenya wala wahezawe madjimbo. Jamais! Hauka wanu ndeze groupe za shetwani. Kuno paro ishiya, warenge madjimbo, yavumbwawo ushamfu, yavumbwawo ka harenge hawara, halala na hawara, harenge dja, kuna huishiya, warenge ze madjimbo izo, waunguwe ze mo za ushamfu zilo yapvo, waunguwe ze frazi, wado publier, wemenye machanteur, wemenye wahezao, wetiya polémique wahezao. Jamais! Haukana, iyo ndeze groupe zahao. Wawo ndo wandru wahao. Izo ndeze équipe zahao. Ngwadjo uwapvama, ngwadjo uwatukuza, ngwadjo uwatiya sheo, ngwadjo uwapvama. Sha eza Mungu, wo udja watsudju. Wo udja watsudju warantsi zila Mungu yahamba na mtrume piya, warenga na makalima waili basi, wapublier, hari pvala ngwamenyao, Mnyezi Mungu hamba ukana, ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Ngwafanyao makri, ike ngwandzo wamenye dini, na Mungu nde udjuwo ze makri zahao. Mungu kana urantsi dini yahe iladziwa, iyo mndru nalauze hata, mndru nafanye hata, kapvatsi udjo shinda décourager wanadamu ne dini ya Mungu. Kapvatsi udjo shinda towa usilamu unu duniani. Kapvatsi yadai, yade ya mtrume, yamenya mtrume, raha na Abu Jahali, raha na Abu Lahabi, raha na Musailamata al-Kadhdhab. Eshele ridjo hendelea ze habari za Khalid ibn Walid. Ngarandzo rendelee ze habari za Khalid ibn al-Walid. Basi Musailamata al-Kadhdhabu, wenda hata hadharau mtrume. Wenda hatambiya mtrume uka pvanu enamna wamba we mtrume, pvangu mi mtrume, wo Musailamata al-Kadhdhab. Wenda hata hadai uka nge mtrume. Hamba pvanu ngudwere wa wahayi, ili yadjo ufanyila mtrume bêtise. Basi mtrume yasoma aya, pvahe yo hamba, ngamdjo répondre mtrume pvangu nisome aya. Wao nda wala mamunafikin. Wo hamba, yerongowa, ngamdjo rongowa. Yefanya, ngamdjo djibu. Yefanya épisode, ngamdjo fanya épisode. Marahaba, izo nda zila groupe za Abu Jahal na Musailamata al-Kadhab. Musailamata al-Kadhab hambiya mtrume uka we soma aya, mi tso soma aya. We towa hadisi, mi tso towa hadisi. We towa hunu, mi tso towa hunu. Izo zandisa Musailamata al-Kadhab. Hayizo ngodjo parisa e duniya rilo nayo, eka hamba Mngu hamba, ngodjo parisa e groupe ya Abu Jahal, ne groupe ya Firauna, ne groupe ya Hamana, ngwadjo amba, yerongowa, si tso rongowa. Hatowa épisode, si tso towa épisode. Marahaba, groupe Abu Jahali ngwashindanao neza Mnyezi Mngu na mtrume. Ye groupe Abu Jahali na Abu Lahabi ngwandzo washindane neza Mngu na mtrume. Mtrume haerewa, إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. Pvahe Musailama henda paro ndro hamba, namdje pvangu, ba tserewa pvangu, mtowe yangu pvangu. Hari pvala mtrume hatowa hula, pvahadja pvahe ngutowa. Hatsanganya ndro hamba, hari pvala herewa aya pvahe. Hari pvala herwa wahayi pvahe. Basi hamba indrini, handiso toma zahahe. والمرسلات dzubu, pvahe ola henda somo zahahe. Wakati ya dzuba, ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Mnyezi Mngu yakamba, ze habari zahe ndovu, zahe elefa, owandru wakahangamiziwa, wakandza wamenye Alkaaba, basi Musailama paro ndro hamba, Muhammad erewa pvahe awo, haerewa zika ufumbwa ndovu, pvahe nda tsanganya ndro, hari pvala herwa aya pvahe ngutowa darasa pvahe yaonese. Uka pvangu ika darasa, mi tso towa pvangu nimonese. Marahaba bo Musailamata al-Kadhab. Musailama wandza ndapvo, hari mtrume towa darasa, pvaho ngwadjo utowa darasa. Musailama henda tsanganya owandru wahahe, hari pvala ngutowa darasa ba mtrume hatowa. Basi ngodjo izo ya hamba, hamba indrini, hari الفيل, hari ngufumbwa ndovu, basi hamba hari, الفيل ما الفيل. وما أدراك ما الفيل. Aba yungu damba ka, hari ndovu bo ndovu. Ola Musailama, hari pvala ngutore mtrume, hari ngutso, hari pvala dzubiswa aya ngwambo, hari e ndovu bo ndovu. E wono dje ye ndovu, yona msonko mle, hari pvala ila Kur'an, hari pvala Musailama, hari pvala irwa Kur'an. Basi apvo esha والمرسلات عرفا, henda tungu ya ndrabo pvahe, henda tungu ya ndrabo, hari pvala ngushindano na mtrume. Henda amba hari ndrini, hari والخابزات خبزا والطاحنات طحنا. Hari pvala ngushenkezo والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا. Basi henda paro ndro hamba hari والطاحنات طحنا, hari ye ngano ibihanyiwa, ye mikate ipihwa. Hari apvo izo ndrongo za kamili. Hari pvala ngwambo kaherewa. Hayizo, wanadamu mamunafikin, Mnyezi Mngu narihifadhwi na. Hayizo, mbaba wa Khalid ibn al-Walid, nesheleri tsudjo djari letse bo watukufu wakati, mbaba yazaya Khalid ibn al-Walid, yado hambwa al-Walid ibn al-Mughira, hakandza silimu, haka tajiri, hakana mali, hawa hado andza silimu, sha Abu Jahali tsi hindru, hadja hammenyelea, hadja hamdécourager, hadja hamdjaziza pompi, hamwambiya utsikubali, hushindwa ne mwana wahe bani haho, haurende tsindru, udo mwishiliya, haurende djau, ndizo al-Walidi hakubali, hambiya mtrume uka ena rirentsi ye mngangi wola, hamba hari pvala mtrume, wola mngangi, hamba ena rihentsi ye mngangi wola, rirambiyo ritawe, hayizo hahadalwa ni Abu Jahali, Mnyezi Mngu nadjele ritsihadalwa, no wandru waheze ndrabo, wadunga amba hari ka fundi afanya sitsofanya, fundi arongowa sitsorongowa, ngwashindanao za Mngu, ngwashindanao neza mtrume, لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hayizo Khalid ibn Walid. Ngasi pvadzima na Khalid ibn Walid, watukufu. E Khalid ibn Walid, eza umurere. Khalid, haka mle. Namdjipange bo watukufu. Namdjipange ndrondrondro. Ba ngamwandzo nikena usiu mbapvi, ili nike hama Khalid ibn al-Walid ze habari. Hauka Khalid kadotsi ha bure. Khalid ibn al-Walid kadotsi ha batane, Khalid. Halafu leo ngamwandzo ndjiconcentré. Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid. Ngapvo wakati otseha, ngapvo wakati odjiconcentré. Ngarindjo harimwa Khalid. Haka mle, hakana djirma, wo uso wahahe, wani, ye maravu, uso, ye maravu ya Khalid, yakaya sihi mbapvi djau. Halafu wo uso, mdru aka usante ye simba wiyo, wo uso wahe mdru aka usante simba, halafu hakana djirma Khalid ibn Walid. Khalid ibn al-Walid, nde mwanamme shujaa, uko ushinda, hawana, hazingara mpanga mbili. Ye mihono hazingara ze mpanga. Naye ngo harimwa e shevali hapashia. Hazingara e shevali he mindru, hado wana heze mpanga zo mbili. Uwo yambwa Khalid ibn Walid. Pvanu ngamwandzo mdjipange, rienshi pvwadzima ne mndru woyi basi, na mdjipange ndo. Rienshi pvwadzima ne mndru woyi. Khalid ibn al-Walid. Nde mndru uko ushinda wayeshe. Nde mndru uko ushinda wayeshe. Hawana he mihono yo mili. Hazingara mpanga ye mihono yo mili. Hapashiye shevali, ngudirije ye shevali he mindru yahahe. Hapashiye shevali, ngudirije shevali he mindru. Hado guide shevali yende droite he mindru. Hadirije shevali he gauche yende. Hadirije shevali iruke. Hadirije shevali iredjeyi. Ye mihono pvatsina uka hakome shevali. Pvatsina uka hakome shevali he mihono ha. Wo yambwa Khalid ibn Walid. Mdru atsidja hadalwa neze filmu za ndrabo za Rambo. Neze filmu zidja za Jackie Chan na Van Damme. Matsidja hadalwa ni filmu za ushi. Wo inde shujaa hata wazungu wamkubali. Khalid ibn Walid. Wo inde yakaudja ne stratégie nkali. Ngamdjo hiwona basi. Wo inde yadja ne stratégie hata université Sorbonne. Iyo lazima wasome ze stratégie nkali izo. Ze stratégie za nkodo. Izo eya zihantsi stratégie yambwa Khalid ibn Walid. Ze stratégie nkali. Ezi ndazi, kaa makini. Bo wakati rakodjesa. Kaa makini. Ba pvanu ze ndrongo zahe le kume la hwisa lahe Ramadhani, rahandja zivumbua. Ngami pvwadzima na Khalid ibn al-Walid bo watukufu. Nde mtaalam, nde mndru wa teknoloji wa hatwari, harimwa wana Khalid. Hawana nkodo djana. Khalid ibn al-Walid. Hawana 100 fois. Hatrendeya udjeshi nkodo djana. Hazitrendeya kadjaparo shindo hata ndzima. Nkodo djana. 100. Ze nkodo izo yende yatrende ho usoni. Khalid eka ka ho dingoni. Eka nge shefu wahe le jeshi alibaliya yeka ka ho dingoni. Yeka ka pvo hari, ye uka ho usoni. Utsudjambo ka wo nde shefu apvo abwandaya. Apvo nde shefu ngo dingoni. No. Ye uka ho usoni. Basi kadjaparo shindwa. Harimwa ye nkodo inu yambwao Mu'ta. Nde nkodo ya mwando yakahiwa na Khalid. Mu'ta. Basi pvo yazingare drapeau. Yambiyo wandru waredjeyo dingoni piya, Khalid ibn Walid. Ye nkodo ya Mu'ta, yazingare drapeau, yazingare upanga yakawana Khalid ibn al-Walid. Basi harimwa ye tarehi ya Ibn Hisham. Harimwa ye shiyo sha Ibn Hisham. No harimwa ye shiyo shahe Siyaru A'lami Nubala. Harimwa ye livre. Yamba uka Khalid ضرب 70 مرة بيده ولم يترك الراية. Ye ziyo izo zamba ukana Khalid, omhono, yazingara ye drapeau, haremwa nkado 70. Ndo mhono, omhono yazingare drapeau. Pvo yambiye wandru waredjeyi, yaredjeze tactique, yaka upanga yambe narende. Khalid yandise hwenda, yambe narende. Basi harimwa eshiyo shambwao Ibnu Hisham, ne Siyaru A'lami Nubala, yamba uka Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid, haremwa mpanga 70, 70 fois, haremwa harimwa mhono, yazingare drapeau, kadja ishililiya. Kadja ishililiya ya mze. Ya salama ya Khalid. Ya salam, ngamutoso bo Khalid. Tsamba le jeshi pvo laredjeyi. Khalid amba naravance. Ye makafiri waka ufaliki Khalid. Ile drapeau ila idjo urengwa. Ile idjo uzuba. Khalid haremwa mpanga 70. 70. Haremwa zo mhono, yazingara, ye nguwano haremwa hula, hardaremwa, ola reme, 70 fois haremwa mpanga mhono kadja pulile drapeau. Jamais, kadja ipuliliya. Khalid ibn al-Walid. Oyi yambwa, ndo upanga wa Mnyezi Mungu. Woyi Mtrume hamnika grade yambwa أنت سيف الله المسلول. We ndo upanga wa Mnyezi Mungu. Khalid. Ndo upanga wa Mnyezi Mungu Khalid ibnul Walid bo watukufu. Narendele bo watukufu. Ha utsahani ziya ye Mu'ta. Ntsudjo baki harimwa ye Mu'ta na ze ndrongoo ngizo zindji za Khalid. No wakati nguwo mshashi. Khalid ibn al-Walid bo watukufu. O wakati ze nkodo zahadja, pvo mtrume yahafa. O wakati mtrume yahafa, ngapvo wandru wamba kwana utowa zaka tsena. Ngapvo wamba ka kwana uswali tsena. Abu Bakr Siddiq hapveshewa ze habari. Pvoko nde yarenge place mtrume, Abu Bakr Siddiq, dans l'époque des prophètes. Basi Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu hapveshewa barua ukaya Aba Bakr, ye Rum, ye zentsi zahe Rum, waprépare majeshi 250,000, wadje warikishe wo mdji wa Madina, warikishe wo mdji wa Maka. Ngwadjo wahunuwe ye Alkaaba, wahunuwe msiri wa mtrume, wapvise le kaburi la mtrume, o Waislamu mulwa piya kapvatsi Islamu tsena. Mtrume pvo yahafa, basi ze habari ziwaswili bo mzeye, ukaya Rum, ye shefu wahe Rum, habala jeshi walio 250,000. 250,000. Wasa waundjiliwa nde Rum. Apvo wala Jordan, wala Syrie, wala nde ze parti izo piya. Apvo ye shefu haka Himswa, hado ka Syrie wakati wo. Ye Rum, wakati wo wamba mande, waundjiliana, e makafiri. Wabaliya majeshi mendji, na haina silaha piya, wasa waroha ngwadjao. Ngwadjo urenga 2 semaines, 3 semaines ho ndziani. 2 semaines, 3 semaines, ngwadjo waswili Madina. Harimwa 2 semaines, 3 semaines, ngwawaswiliyo Madinatul Munawwara. Wadje wadjomowa msihiri. Wende Maka, wadjomowa ye Alkaaba. Yapvo ze habari ngizo ndziro. O wakati wo Khalid ibn al-Walid, haundriha hasa nge Iraq. O wakati wo Khalid ibn al-Walid, haundriha hasa nge Iraki bo mzee. Khalid pvula nge Iraki. Basi Abu Bakr Siddiq halala. Basi apvo yalala pvala hadja djusa Abu Bakr Siddiq. Ngapvo zadjiri. E zadjiri ndi kafa. E kafa ndali. Ngapvo ye mfaume wahe Rum wambwa Hirakl. Ye mfaume wahe Rum wambwa Hirakl. Hasa hapanga majeshi 100,000. 250,000. Ngwadjo warikisho Usilamu. Abu Bakr Siddiq o mahala yakaya kantsi kadjarema zisabu zindji. Abu Bakr kadjamba eka rihinde Madina, eka rihinde Maka. Abu Bakr Siddiq direct hadjuha. Abu Bakr Siddiq hamba kalima dzima basi. Abu Bakr Siddiq hahima hamba, wallahi. Hamba, wallahi, la unsiyanna Ruma wasawisa shaitani bi Khalid ibn al-Walid. Hamba, wallahi, ye mna wasiwasi, ye mna batani, ye Rumu walo naye uwo, ngamdjenda na watubise, wende watolewe mna wasiwasi uwo. Khalid ibn al-Walid, nende yawasomese mastehi, nende yawasomese utulivu, nende yawatowe mna problème walo naye mo izitswani hahe. Basi, Abu Bakr Siddiq. Hamba, wallahi, ngamdjo wapvesheya Khalid ibn al-Walid. Ngani wapvesheyo Khalid. Yende yawasomese utaalamu. Yende yawatowe batani morohoni na mafitsi. Direct, Abu Bakr Siddiq hapveha ze habari Iraki. Hamba haya, Abu Bakr Siddiq barua iwaswili. Hamba ya Khalid ibn al-Walid, ngapvo majeshi 200,000. 250,000. Wasa waroho ndziani ngwadjao Maka na Madina. Ngwadjo urenga 2 semaines, 3 semaines, hata wawaswili. Imana ngwao harimwa ze ntsi za Syrie na Jordan iho, ngwadjao. Wasa ngwao parti ya Syrie na Jordan ngwadjao. Ngwadjo urenga 2, 3 semaines ho ndziani. Khalid, ngandzo waziye ho ndziani. Watsi waswili Maka. Watsi waswili Madina. Waziye iho. Khalid ibn al-Walid, harenge wandru wanga, habaliya wandru 17,000 bo mzee. Khalid habaliya 17,000 devant ya 250,000. Yapvo mdzima pvo nguwano na 10 yeshe. Mdzima pvo ngondo yawane na 10 wa yeshe bo mzee. Khalid habaliya 17,000 personnes. Kadjabaliya 20,000. Kadjabaliya 100,000. Habaliya 17,000 personnes. Wende wakabili wandru wanga 250,000. Khalid hamba narirohe. Ye mzeye, ye shudja hamba narirohe. Nde shefu hamba narirohe. Hambe ngarudjo ko upviradje. Watsidjo pveza wawaswili. Hamba na, wandru hamba ngapvo djuwa kali bo Khalid. Ngapvo mvua kali, ngapvo djuwa kali. Hamba narenge ngamia. Hamba namwinose madji. Eka ngamia isa inwe madji, ngaridjo tsindze ngamia ho ndziani. Rile nyama, rirenge madji yahe ngamia rinwe. Stratégie ye bona mama. Yo ambwa stratégie ya Khalid. Hamba namrenge ngamia. Nde shamu. Namwinose madji mendji. Ye madji yawo yake ho mbani mwe ngamia. Halafu ndziani rendaho, bale djuwa ngilo kali. Ngaridjo tsindze ngamia. Rile nyama, ritowe ye mba yahe madji yalo pvo harimwa ngamia, yawo nde madji ridjo ka hunwa ho ndziani. Le bidon la madji. O mahala rihawe madji ridje rinwe ho ndziani, lazima ke ho mbani mwe ngamia. Namrenge ze ngamia mdje, namzinose madji mendji, namzinose mendji, bawo nde madji ridjo ka hunwa ho ndziani. Ngaridjo tsindza ze ngamia, rirenge madji yalo ho mbani mwe ze ngamia ridjo ka hunwa. Stratégie bo mze. Tsamba woyi nde shefu. Woyi nde shefu, Khalid ibn al-Walid. Harenge ngamia haifanya stock ya madji, wandru wadje wanwe ho ndziani. Oh là là. Ngamia nde yafanya stock yahe madji. O wanadamu maswahaba wadjo ka unwe madji ho ndziani. Watsindze ngamia, watowe ye mba yahe ngamia, ye madji ngo pvo hari ya mda wadjo ka hunwa ho ndziani. Khalid ibn al-Walid. Hasahaba lo wandru ngwendao. Hambe ripvire ndahu, hamba karitsupvira ndzia djao, ba ngaridjo urate. Ngaripviro ho milimani, ripvire mahala mbo Al-Karak, ripvire ndahu pvira ta, ngandzao riwazie, o harimwa wo mro wa madji, wambwao Al-Ajnadain, Nahrul Yarmuk. Hamba ngapvo mro wa madji, wambwao Nahrul Yarmuk. Uyawo madji, yambwao Nahrul Yarmuk. Hamba ngandzo watsipviro pvanu yapvo. Raha we djashiliyo pvanu yapvo, ngandzo riwakalile yapvo rihime yapvo. Khalid asapanga amba ngandzo rende mbio, ripvire ho msiruni, ripvire ho harimwa milima, ripvire iho pia, riwatrende ho ndziani, watsiwaswili Madina, watsiwaswili Maka, rende rawakalilie, o harimwa pvahanu walo mro wa madji wambwao Nahrul Yarmuk. Yawe nkodo yo hambwa Yarmuk, yo hambwa mawqi'atu Ajnadain, nde nkodo yambwao Ajnadain, harimwa karibu no mro wa madji wambwao Nahrul Yarmuk, o harimwa wakati wa Abu Bakr Siddiq. Wasa waroha ngo ndziani ngwenda bo mze. Le jeshi litrendelwa ne shefu wahe mazefu, litrendelwa ne shujaa wahe mashujaa, wambwa Khalid ibnul Walid. Basi hata wadjo waswili ho ndziani, ze habari ziwaswili Khalid ibnul Walid. Ukaya Khalid, ye makafiri wasa wendjeza. Kwatsi 250 000, wasa wendjeza ngwenda wawaswili 400 000. Ye makafiri wendjeza. Le jeshi lahe makafiri wendjeza. Wasa ngwawo plus 200, 400 000. Yana pvo yo nusu ya miliyo. Pvabaki 100 000 yapvo wake nusu ya miliyo. 400 000. Wamba ngarandzo ripveshwa wasa tsena. Ze habari zipvehwa Madina. Khalid ibn Walid, zipvehwa Madina uka, e makafiri wasa ngwawo 400 000, sisi ngasi 17 000. Ngarandzao ripveshwa jeshi lasa tsena rendjeze, eshele renfort. Basi barua iwaswili Abu Bakr Siddiq uka, ngarandzao renfort. Na ripveshwa wasa tsena, ripveshwa zihwi zitsanu, au zihwi 10, au zihwi 20, au zihwi 30, ridje rendjeze, ritsoka zihwi 40. Umuhimu rike kani ritsoka 40 000, au rike 20 000, au rike 30 000. Ze habari ziwaswili Abu Bakr Siddiq uka, ye makafiri ngo wendji, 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 ngandzo wendjezwa wandru, be masilamu ngo zihwi 17, 17 000. Abu Bakr Siddiq bo mze, harenge mba ngozi ya mbe, handziha direct. Ngodjo afanyadje? Abu Bakr Siddiq hapveha mndru mdzima basi. Hapveha mndru mdzima basi. Ngandzo jeshi zihwi 40 wendjeziwa. Abu Bakr Siddiq hapveha mndru mdzima basi. Handzihe barua. Hainika ye mndru mdzima ola haibalia. Basi mndru mdzima ola habala ze mbio ne shevali. Hawaswili Khalid. Wandru wamba ele jeshi wambilwa ulibale lidje hunu. Warumwa ni Abu Bakr ngilo ndahu. Lidje lendjeze. Basi ndrongo wadjo kahandisa maudu. Hamba mi nda mi narumwa wa miche. Wandru washangaya. Ye maswahaba amba, hurumwa wa wache, amba tsirumwa wa miche. Khalid ibn Walid amba tsengela hunu. Hwambilwa udja weche, naam. Kudjabala jeshi udja rendjeza amba no, nda ma miche. Zingare barua yandzihwa ni Abu Bakr Siddiq. Khalid harenge barua hasomo. Ye barua yandzihwa ni Abu Bakr Siddiq. Handziha uka min Abi Bakr Siddiq. Ye barua inu ilawana na Abu Bakr Siddiq ila Khalid Saifillah al-Maslul. Ngepveshewao ye upanga wa Mnyezi Mngu Khalid ibn al-Walid. Tsi upvesheya mndru mdzima tsuwo. Hwamba rimpvesheni wandru, sha tsitsungo mndru mdzima wayeshe tsimbeha. E mndru uwo, uwo ngudjo tosha wandru shihwi wayeshe. Wayeshe ye tosha, wayeshe ye suffisant, tsimpvesheyani tsuwo, wombwa Al-Qaqa. Ya salam. Al-Qaqa. Ngodjo kahuntowa matsozi bo Al-Qaqa. Abu Bakr Siddiq amba tsi upvesheya mdzima basi. Uwo mdzima dja 10 la, mdzima dja 100 la, mdzima dja shihwi. Tsi mdzima dja 10, no. Abu Bakr andziha la saifu Qaqa antum fil ma'raka. Ye mndru wo Qaqa. Ye hambwa ndopvi Qaqa'atu ibn Amru. Le dzina lahahe complet, Qaqa'atu ibn Amru. E namna he surnom ya kuparwa Al-Qaqa. Apvo sha le dzina ngo sante. Mtsudjo kani kambi pvanu. Pvanu kani pvanu msiuha. E pvanu msa ye tumwisa imbalena udje. Msa msiuha udje. Ye maharibi nga ukaribu msa mlemewa udje. Amandzo imwe pvanu kanyapvo kamtsi yapvo. Wanama, wanashe hatru, nganyapvo kamtsi yapvo, wadzadze hatru, wanaume washa, pvanu nganyapvo upvanu dje, ipvanu ngamsiuha, kamtsusiuha, ipvanu nganyapvo kamtsi yapvo, na ipvanu nganyidje, tsambe eyapvehwa yehambwa Al-Qaqa. Al-Qaqa. Nde yapvehwa ni Abu Bakr Siddiq. Le dzina complet hambwa Qaqa'atu ibnu Amru. Abu Bakr Siddiq amba woye utosha. Abu Bakr Siddiq amba lan yuhzama jaishun fihim Qaqa. Kapvatsi jeshi lidjo paro shindwa eka ye mndru wo nge yapvo. Eka Al-Qaqa nge yapvo, yapvo basi. Khalid ibn al-Walid kadjandja harara. Khalid ibn al-Walid kadjandja harara bo mze. Khalid ibn al-Walid amba kapvatsi tabu. Randzi Abu Bakr upveha weshe. Pvanu nganyapvo kapvatsi yapvo. Hamba rangu upvehwa weshe. Tsengela hunu. Bismillah. Haya nidunge. Apvasa yinu bo mze. Ngasina wandru bo mze utsufanye mzaha. Yapvo Khalid ibn al-Walid hasa hahimi ye côté droite yahahe, hasa hahimiliwa ni Al-Qaqa. Ye côté gauche bo mze, ngasina tsoyi yadjwambwa Shurahbilu ibnu Hasana. Shurahbilu ibnu Hasana. Hasa nge gauche ya Khalid ibn al-Walid. Ngammono ye côté yasa tsena ngendao. Ngammono hama ngapvo tsola djwambwa Amru ibnu al-Asi. Ngammono hasa nge côté. Ngammono ya salam. Yapvo ze habari sa tsindjiya haiba. E ambiance isa indjiya. Oharimwa eshiwandza, shiwanwawo ye nkodo ya Ajnadaini. E ambiance isa indjiya bo mze. Ngammono ze habari ngazidjoka handisa. Ye zidjoka handisa ndazipvi bo wandru. Ngammono wala makafiri wadja wendji. Ye makafiri wadja wendji. Wapvulwa mndru mdzima chef, commandant wahe makafiri mdzima. Harimwa ye makafiri pvwatsurumwa mndru adjwambwa Jurjum. Adjwambwa Jurjum. Jurjum. Wasaba adjwambwa Jurjus. Djindru kafiri la nvu. Lako harimwa ye mirondo yahe makafiri. Yadjwambwa Jurjum. Wasamba yahambwa Jurjus. Djindru ladjwambwa Jurjum. Wasamba yahambwa Jurjus. Harumwa dje ya hadisi ye na Khalid ibn al-Walid. Eraha ye nkodo yedjandisa. Ngwadjo wadjuwe namna ye nkodo idjoka handisa. Wola harumwa ne makafiri. Yadja hadisi ne shefu wahe le jeshi laho Waislamu. Jurjum. Basi harumwa hadja. Hadja hata pvo hari. Khalid hende pvo hari ngo hadisi iyo. Owaislamu ngo hunu, emakafiri ngo hula, Khalid hende pvo hari, hende ngo hadisi ye naye. Basi ngodjo eza djiri, direct, Khalid ibn Walid, wola kafiri wola hangaliya Khalid ibn al-Walid. Hamuzisa ukaya Khalid, tsambilwa hari wo ndo paro kari wo ndo upanga wa Mungu. Zo kweli? Khalid hamba naam, mi hamba ndo upanga wa Mungu. Jurjus hamba, wo paro ndo upanga wa Mungu, hamba naam, mi hamba upanga wa Mungu. Ye upveshwa upanga ni Mungu, hamba ndjapveshwa no upanga ni Mungu, tsiamini mtrume, tsiamini Mungu, mtrume hanike swifa iyo. Wola Jurjusu, lo djindru kafiri la nvu. Hamba pvanu tsurumwa djeri négocier, djuwe namna za bari djo kandisa pva. Khalid, haro mhono poshoni. Ya salam. Khalid ibn al-Walid, haro mhono poshoni. Ndo poshoni. Il met haro mhono poshoni. Hatowa mna sashe mtiti. Hatowa mna sashe wa ngano, mna sashe mtiti. Hatoto mna sashe. Hazingara djau. Wola Djurdjus hamba isho hindri bo Khalid. Hamba inu sumu. Ay, astaghfirullah lazim. Dola kafiri wola, astaghfirullah. Dola Djurdjus, astaghfirullah, tsi Khalid. Wola Djurdjus. Haro mhono posho natowa mna sashe. Dola kafiri, Djurdjus. Haro mhono posho natowa mna sashe. Khalid hamba, esho hindri nisho. Wola Djurdjus, wola hamba isha Djurdjum, au Djurdjus. Djurdjus hamba inu poison, inu sumu. Ye poison inu, tsibalia. Eka tsiwono ngamwandzo nulwa ya nife, ngamdjole poison inu nidjiuwe nife, no owaisilamu mtsiniuwe. Wola ndo la kafiri, wola ngo harimwa e liste yahe makomanda, habalia poison, hambe poison yo hata mdru adjo ukoma, hamba mtiti ngutso ufa, yo poison, mdru ngutso la yafe. Habalie poison ila. Eka ngwandzo ya ulwaya, hazingarwa, ngudjole poison yafe, ngutso ila yafe, yatsidjo ulwaya ni Khalid. Basi Khalid ibn al-Walid hamba, nike poison iyo. Ye kafiri Djurdjus. Djurdjus hamba dje, hamba nike poison iyo. Ikaza bo mhono dju pvanu. Khalid ibn al-Walid harenge poison, poison. Iyo hata udjo ukaza pvanu ngotso hufa. Khalid ibn al-Walid harenge poison hakaza bo mhono dju. Hamba hakaza pvanu. Hamba inu mdru ila mdru tso ufa, hamba yo mdru ya ila mabititi, mdru tso ufa direct. Yo hambwa summun qatil. Yo poison yo tso uwa mdru hafu. Hamba kaze poison yo pvanu. Iholele ho mkodoni hunu. Wola Djurdjus harenge poison haiholela ho mhono dju ha Khalid ibn al-Walid. Haiholela pia. Khalid ibn al-Walid harenge poison. Yo indji. Haidjaze nkode. Khalid hamba, Bismillah. لا يضر مع اسمه داء. بسم الله. الله أكبر الجليل. بسم الله. لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Hamba bismillah, hele dzina la Mungu. Kapvatsi mbe ngudjo uridhuru duniani. Hele dzina la Mungu, ngudjo rihifadhwi ne mabaya ne madui. Hele dzina la Mungu, ngudjo riprotéger ne zembi. Bismillah, kapvatsi mbe ngudjo uridhuru. Ntsuwene mbe ngudjo uridhuru. Khalid hare bismillah, ra, hameze bo mze. Ye mze ye hameze sumu. Oh! Ya Khalid ibn al-Walid. Ngamwandzo nihuone, ba pvanu, ze minutes bese mtsona manga zondzo zihisa. Ze minutes mtsona zenipara pvo ntsina pvo, apvo hada pvo nandzo nindjiyo harimwa e haiba ya. Pvanu hada pvo nandzo nindjiyo harimwa e haiba ya Khalid. Pvanu hada pvo nandzo nindjiyo harimwa ze habari za Khalid. Nimwone ze habari ndro. Amtsona ze minutes zandiso nipara. Amtsona ze minutes zandiso nipara, ntsoelewa ze habari. Minutes ngutso nipara hontsini. Minutes ngutso amba, funde ze minutes ngazo ndo zagise. Oh, minutes, attention, minutes, restez un peu, minutes. Oh, calmez-vous, minutes. Minutes, karadhuzie baba nze ndrongo, sa tsindjo harimwa eza Khalid. Khalid ibn al-Walid, harenge nkode ya poison ya sumu ila hameze. Wola kafiri Djurdjus, habuwe matso hahumiwa. Ngulindo Khalid yafe, ngulindo Khalid eroho lawe, hahumiwa, habuwe matso. Ngwangalo Khalid, Khalid katsurindinda. Khalid habangwa bangwe hanya bo mze. Khalid ibn Walid hameze sumu. Haimeze. Ye kafiri harindinda hamba, hay, hay, eza djirindri, kutsufa. Hamba ndo betsoka ufa. Dami, hay, huli sumu kudjafa, hamba nono. Kapvatsi za ufa. Enda mbiyo wandru waho wao ka. Ngapvo mdru tsola wambwa Khalid ibn al-Walid. Hata sumu harenge hale. Enda wambiye uka, owalo pvala, wala tsi wana wa mzaha, wala tsi wandru wa bêtise. Enda mbe wandru haho kana, hula ngapvo wanaume. Enda wambiye uka tsi singaridjao. Hey, nde mze, Khalid ibn al-Walid. Engodjeza hundra Djurdjus. Djurdjus, ola ko harimwa ye ya sala. Ola hakaya harimwa ye groupe yahe makafiri. Djurdjus, o wakati ula hadjuse mihono hamba, ya Khalid, we mdru wala poison, we mdru wala sumu, watsuhufa, yapvo ntsidjitabishe bure. Ba hata ne urema upanga, kuna hufa. Ne dwandza ne urema upanga, kuna hufa. Hule sumu ila kudjafa, ashe, neleze dini yaho. Ye hamba mdru fanya, Khalid hamba mdru para le shahada. Georgios ambe mdru paradje. Khalid amba mdru hamba, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Wola Georgios hamba tsatsi undjia iho liyo, sa ngamuhangariyo, ngamuhontso wandru wala, sa tsi warantsi, ntsutsaha tsena. Wola Georgios hamba, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Hangaria Khalid ibn al-Walid. Ngamono harimwa ye makomanda wahe jeshi yahe Rum, ngapvo yasa ya détourner débat, ngapvo yasa ya warantsi, hasa hangaria Khalid ibn al-Walid. Yoyo hambwa stratégie numéro ndiyo, stratégie ya utsola poison, urindritse shefu wahe maka. Ya! Yo stratégie lebiyo, Khalid hatsola poison, harindritsa ye komanda wahe Rum. Yo poison bo mze. Harenge sachet halwi. Ye shefu amba netawe, netawe, netawe. Netawe, netawe. Yo stratégie yambwao Khalid ibn al-Walid. I stratégie Khalid ibn al-Walid utsura mdru. Khalid ibn al-Walid, wasa wahimbi wananyasi. Ye makafiri wasa ngo prêt. Ze habari ngazandisao. Ye Khalid afanya, isha ze habari bo wanama. Khalid ibn al-Walid, ye kiemba yakaza bwetswa dju, le gora yakaza, harenge ze nyile za mtrume hatriyo harimwa le gora. Yapvo ngodjoka wenese krabasa. Khalid ibn al-Walid, harenge ze nyile, nde ze nyile za mtrume. Mtrume haka upvuwe nyile, basi apvo wona mtrume hapvuwa ze nyile, Khalid ende harenge ze nyile, harenge ze nyile za mtrume, hazirenga zifungu, hatriyo harimwa ye kiemba, le gora yakaza, hatriya ze nyile za mtrume hakaza, hamba ze nyile za mtrume zinu, yapvo kapvo mza kapvatsi bêtise. Hamba mkazo ze nyile za mtrume ndzitro harimwa ye kiemba, hafungu, harenge ze nyile za mtrume hatsanganya harimwa le gora, hafungu she itswa, hamba zinu kazidja pvuha pvanu, zinu kazidja lawa pvanu. Yeni udjodja hosoni ho, kana upénétrer she itswa shinu, ka ze nyile za mtrume ngizo pvanu. Yapvo ntsutsaha niwone mdru apénétrer. Khalid ibn al-Walid. Stratégie numéro 1. Iyo stratégie numéro 1 yahe mze waho wazee. Wanama ntswandza nilete ze dakika. Ye mana zandiso nivura zenipara. Ntsudjo latsa wakati. Khalid amba narende. Ye stratégie numéro 1 ndayi. Khalid ibn al-Walid hambiye maswahaba uka namtsimbe ngama ho usoni ho piya. Ze ngama izo mwezitsimba, narikaze zindru pvo dju, mdru atsidjo uka ngapvo ngama yapvo. Wende mdru yaka utrendeza. Ho udona ze désert, wandru wadingo tsimba pvontsi, wendja ho ntsini, wedjuha, izo yazandisa Khalid ibn al-Walid. Yaka usomese dunia, uka eka ndru ngwawanao, wandru tsimba pvontsi, wandru wandja pvontsi, wabaya pvo dju, wandru wafikiri kapvatsi wandru, mdjiya, baanda pvo wandru waroha, wamzingizani, e yaka uzipange stratégie yambwa Khalid ibn al-Walid. Wo c'est le numéro 1 du monde. Nde yaka udja ne stratégie uka wandru tsimba pvontsi. Eka ndru atsimbi, wandru wandja ho uzimu wa bwandaya, wakaza zindru pvo dju, baanda pvo makafiri mwabula wapviri. Wapviri, wapviri, wadja, waono uka kapvatsi wandru tra, waono ho dingo na wandru wandiso djuha tra. Wandru wandiso djuha pvontsi tra, wawazingiza. E yaka uyandisa yeye stratégie, wo yambwa Khalid ibn al-Walid. Wanama, wanama watukufu. Eze habari ziwaswili, e nkodo ngedjoka handiso harimwa e Yarmuk. She zidjoka udjira pvasa ngazinshangazao. Ezi ndazi. Ye shefu wahe makafiri, pvo yawona komanda mdzima wahahe yasa yangariya Khalid, watwaliya, wambe ukana kapvatsi solution, rahe nkodo yedjandisa, lazima riuwe Khalid ibn al-Walid. Ye shefu wahe makafiri. Ye shefu wahe makafiri hamba lazima wafanye tous les possibilités. Eka ngwandzo washinde, eka ngwandzo washinde, be shwa ngwao wendji, be shwa ngwao zihwi madjana, ye solution ngandzo Khalid ya ulwaya. Wola shefu wahe makafiri hapanga wandru 10, 10 personnes, hamba ngambwandayao pvahanu. Ngamdjo upvira hata mbwandaye pvahanu djao. Halafu ngamdjo enda na demande, nihadisi mi na Khalid, sha pvatsike mdru djo bala upanga. Yatsibale upanga, nitsibale upanga. Halafu yahentsi wandru wahe hula, pvangu nimuhentsi no wandru hunu. Halafu rende pvo hari pvala. Ngamhadisi mi naye, nyinyi 10 personnes, ngamdjo upveza mfanye surprise, mdjivurize, msirikile Khalid, wakati wo katsina hata upanga, kana ushinda adjidéfende, rimuwe, wakati wapvo nkodo risa rishindi, si tswatako walo pvala riwauwe. Wola mhuu wahe makafiri, hasandja harara, ngwandzo stratégie ya ubwandaliya Khalid wamuwe, nge nkodo yandisa. Hapanga 10 personnes. Hasa hapanga 10 personnes. Hamba nambale ze mpanga. Nambwandaye pvale. wandru watsizidjuwe. Halafu mi ngamwendo hata pvo hari harimwa désert. Pvake Khalid yadje pvala, ngamhadisi mi naye, yatsidjuwe mba ndrongo, katsina hata upanga, rimzingize, rimtimize. Pvake Khalid katsudjuwa ze habari zadjiri. Hambiyo wandru katsiparwa, amna hadisi mi na shefu. We Rum, ngwandzo wena hadisi mi na shefu hau ridjuwe ze habari. Khalid katsudjuwa mba débat. Khalid katsudjuwa ye débat. Katsudjuwa. Hambiyo wandru wahe uka, namnilinde nyontsi piya. Le jeshi lihimiro, ngwa uhule, kwana uwahi. Besho hazingiziwa, wandru kwana uwahi wamtapiliye, kwana uwahi wamtapiliye. Khalid bin Walid, haroka jabala mbaindu. Hende hata pvo hari, wola shefu wahe makafiri, hadja, wahime ngwa hadisiyo. Pvanu tsikandza nihadisi mi na ubu Khalid, rikandza ridjuwe namna ze habari zendao, pvanu djatria, o wandru wala wakauroha. O wandru wala wakauroha wa circle Khalid. Wakaufanya kuya umaluun. Wakaufanya kuya umaluun. Wakaufanya ushaitwan. Wakaufanya ulaana. Wazingize Khalid ibn al-Walid. Khalid ado andza kauhe droite, asa zingiziwa ni 10 personnes. Hazingiziwa ni wandru 10, nge pvo hari, ndaye ne bwana wola kwatsina upanga. Ye katsina upanga, wola shefu wahe makafiri katsina, sha wazingiziwa ne makafiri 10 wala ngwaona upanga bo mze. Khalid haundriha ye situation ngiyo ndziro, katsina mba ndrongo ya ufanya, Khalid ngudjo kaufanyadje, nde article numéro 19. Ngamtoso. Khalid katsina hata upanga wa uwana. Hasa hazingiziwa katsina zofanya. Weye mwandru piya ngwa uhule na hule. Ye mwinyi article numéro 19. Nde mwinyi article numéro 19. Wakauroha mndru. Ikao hahimi ho mrondoni sha hahimi hama kadjahima. Ye hahimi sha hahimi kadjahima. Wakauroha mndru bo mze. Ye mndru wola hakautapiliya direct. Hakahuwa o wandru wazingiza Khalid. Wo shenda. Waka 10, 10. Khalid, hakahuwa wandru wazingiza Khalid. Pvwaroha mndru, hakahuwa o wandru wakauzingiza Khalid. Ne ze mpanga zila, ye mndru ola hakauroha ha stratégie ya mbiyo na fidjo. Hauwa e shenda wala wontsi piya. Basi hotimize 10, harengo upanga, haunika Khalid. Khalid hashangaya. Khalid ngwandzo kauha kauhe, hahundro wandru wamzingiza wasa watimiziwa. Wo 10 wasa watimiziwa. Ne ze mpanga zahao wasa watimiziwa. Hawatimizi ndopvi woyi. Ewe ndopvi yakauroha. Yarumiye stratégie numéro 19. E pvanu halanda. E hakauroha pvontsi. E hakauroha kote. Yadjivurize. Yauwe 10 wazingiza Khalid. Yarengo upanga yanike Khalid yambe, ngamredjeyo harimwa mrondo. Woyi ndo la hwambwa Al-Qaqa. Oho. Woyi Al-Qaqa. Ngamdjo kahumtosa. Al-Qaqa. Qaqatu bnu Amru. Handiso towa ze secret bo mze. Abu Bakr Siddiqi kadjamba ndrabo. Abu Bakr Siddiqi hamba tsipveha mdzima. Ntswandza nipvehe jeshi la zihwi. Ngampveho mndru wambwa Al-Qaqa. Khalid ibn al-Walid hatoso. Hangaliya ye mzeye Al-Qaqa. Hatoso hamba naam. Ngamina wanaume. Al-Qaqa. Ngamina wanaume walo ho shiwandzani. Ye shiwandza ngisho na wanaume. Kashitsina wahara. Ngisho na mashujaa. Al-Qaqa. Karadhi ba tsidjwandza niuvumbwe ze swifa zaho. Sha leo ntsina mahadisi yaho. Karadhi bo Al-Qaqa. Tsidjwandza nivumbwe tarehi yahaho. Ye Al-Qaqa woyi ndo. Ye hazalwa ni ndo, ye hasilimu dje, ye hafanya, ye ze nvu zinu hazundrunda, ye stratégie inu haninkiwa dje, tsidjwandza niuswifu, tsidjwandza niuvumbue, tsidjwandza nihweleze, tsidjwandza nelezo ummati wadjuwe Al-Qaqa, sha ntsudjwa navumbua ndo raha. Al-Qaqa, raha ntsudjuwa uka ntso harimwa ye hadisi yahaho. Pvanu ngami pvwadzima na Khalid ibn al-Walid. Khalid asango harimwa ye shiwandza. Ye débat ngedjoka handisa pvaha. Hauka shefu hatrahi. Ye shefu hafanya mission ndziro. Yawe débat ngedjoka handisa ndziro. Wananya watukufu, ngamdjo unisamiha uka ze minuti, lazima nirenge 5 minutes, neleze mbapvi ze ntsuku 10 za mwiso zahe Ramadhani, ili ye kiswa ya Khalid, ridje rendelee maudu tsena. Ngamdjo unisamihi. Namnisamihi bo watukufu. Ye kiswa ya Khalid ba ze minuti sa zinirongoza. Ze minuti sa zinga ziniparao. Ze minuti sa ngazinambia ukana kurantsi wavu mwarandza ta maudu. Ba ze ndrongo za Khalid ngazidjao ngizo ndziro. Khalid ibn al-Walid, woyi nde mzeye. Pvanu randja waswili harimwa ze secret zahe. Pvanu rahandja waswili raha. Pvanu rahandja waswili wakati adjoka hufa. Oharimwa mwezi wa Ramadhani. Khalid ibn al-Walid. Raha kapvatsi mdru djoka ushinda uwe Khalid. Khalid kadjafa harimwa nkodo. Khalid kapvatsi mdru djoka ushinda uwe Khalid. Ngudjoka ufa harimwa mwezi wa Ramadhani. Watukufu raha raha. Pvanu ngaso harimwa stratégie ya Khalid ibn al-Walid. Pvanu ngaso harimwa nkodo rake djatsanganya. Ngamdjoka ndza niwone ze tic-tac yadjoka uzivumbua. Sha ngapvo tso ina ndzo nimtose. Woyi ndo la wambwa Al-Qaqa. Ngamdjoka ndza niwone ze secret yadjoka uzitowa. Oharimwa ye nkodo yambwao Al-Yarmuk. Ngamwandzo nihuone bo Al-Qaqa. Naronane mi nawe bo Al-Qaqa. Uke radhi unipve dakika 4 ili nelezo wanadamu o utukufu wahe ze ntsuku 10 za mwiso zahe Ramadhani. Nizo mtrume yaka ufanya ili pvatsu rifanye ze ntsu zinu. Unisamihi bo Al-Qaqa. Naronane maudu bo Al-Qaqa oharimwa ye darasa. Ngamina débat yahangu mi nawe bo Al-Qaqa. Ngamina mahadisi yahatru si nawe bo Al-Qaqa. Tsidjwandza nihudjuwe uparo ndopvi bo Al-Qaqa. Ye uzalwa ni ndo, ye uzaya ndo, ye usilimu dje, o wakati waka usilimu husilimu dje. Khalid ibn al-Walid, tsidjwandza niwone secret, o wakati kiyemba idjoka huwa pvontsi, na ze nyile za mtrume ngizo harimwa ye kiyemba. Tsidjwandza niwone ye stratégie udjoka hirumia mbwao, stratégie numéro 77. Numéro 77. Ngamwandzo niwone stratégie yahe mzeye Khalid ibn al-Walid. Ngamwandzo niwone stratégie yahe mzeye Khalid. Yadjoka urumia stratégie numéro 77. O wakati kiyemba ya Khalid idjoka huwa. O wakati yadjoka utsanganye nkodo yandisa. Ye kiyemba ya Khalid ngedjoka huwa. Ne kiyemba iyo ngiyo na ze nyile za mtrume. Yapvo ndo wakati ndjoka utosa. Iyo ndo wakati ndjoka uhutosa bo Khalid. Raha ntsu hutosa raha. Ngamwandzo nilinde kiyemba haho. Yambwao Kulunsuwa. Ye kiyemba wakaza le gora ilo lo hambwa Kulunsuwa. Ngamwandzo niwone wakati Kulunsuwa waikaza wetswa dju, idjoka huwa pvontsi, niyo ngiyo na ze nyile za mtrume. Nawe kutswandza ze nyile za mtrume zikomelwa ni kafiri. Kutswandza ze nyile za mtrume zikomelwa ni mndru. Ngamono hama ngodjoka urumia stratégie numéro 77. Yo tsi nde 77 yahe ligne yahe Washili. Yo tsi nde 77 ya lahula hatru Washili. Yo stratégie numéro 77 ya Khalid ibn al-Walid. Ngamono hama ngapvwadjoka uka débat. Ye hadisi ya Khalid ngiyo na habari. Wallahi al-azim, ngapvo secret. Woyi nde chef. Woyi nde maître, woyi nde shujaa, woyi nde shujaa, shujaa. Namrisamihi bo Khalid ibn al-Walid, rimhentsi ni mbapvi ta maudu, dje rendeleze habari zanyu maudu. Wananyasi watukufu. Ngarirengao dakika 4 basi. Ngarirengao dakika 4. Ili rimwelezeni mbapvi ntiti bo watukufu. Ze ntsuku 10 zinu zabaki zahe Ramadhani, ze habari za Khalid na Al-Qaqa, ridje rizendeleye maudu, riwone le kondo hondo no mnofu ulo na Khalid, yadjoka hutowa ndaye na Al-Qaqa. Watukufu, ze ntsuku 10 zabaki zinu zaho mwezi wa Ramadhani, ili ridjwandza riwaswili raha ne djazia, ze ntsuku 10 zinu bo watukufu, zinu nde ze ntsihu zatukuziwa ni Mnyezi Mungu, nde masihu yatukuziwa ni Mnyezi Mungu. Ngarindjiyao harimwa ze ntsihu, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam yarambia ukana, "عتق من النار." Le kume la hwisa, zinu nde ze ntsihu wandru wendao warwa huri no mndro wa Jahannam. Haina yarwa huri no mndro kana undja mndroni. Haina mndru yaliberewa no mndro kana undja mndroni. Ze ntsuku 10 zinu, ye masihu ya leo isa ngarandisao, Masihu ya mwando yaheze masihu zahe Lailatul Qadr. Harimwa ze masihu za mwando zahe Lailatul Qadr, ze ntsu 10 za mwiso zinu, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, e hadithi ngerambiyao, mdzadze hatru Aisha ngurambiyo, wandru washe Mtrume ngwarelezao, ye maswahaba ngwarambiyao, mdzadze hatru Aisha ngurambiyo kana, إذا دخل العشر الأخير من رمضان. Eka ze ntsu 10 za mwiso zaho mwezi wa Ramadhani zidja, eka les 10 derniers jours de Ramadan, ze ntsu 10 za mwiso zaho mwezi wa Ramadhani zidja, كان النبي صلى الله عليه وسلم, Mtrume namna yakaya, شد مئزره، شد مئزره. Mtrume ye ufunga shana mboda les 10 derniers jours. Mtrume ye ufunga shana mboda. Ngodjuwe mana ufunga shana mboda. Ye udjipanga ndrondrondro. Ngudjiprépare. Hafungu shana mboda. Mtsudjuwa shana mboda ngarudjuwa amba dje shi Ndzuwani, au shi Maore, au shi Mwali. Mtru asidjiprépare fête les 10 derniers jours. À partir d'aujourd'hui la nuit, mtru asidjiprépare fête, mtru ngudjiprogramme. Mtrume haka ufunga shana mboda. Odo sha shana mboda, eka ze ndrongo mranda, eka wono mranda hata harenge nguo hafungu djau, apvo ze ndrongo ngizo na nvu. Basi iko vumuloka, apvo Mtrume kadjaka urenga nguo yafunge mba, sha ngwelezo ka, haka ufunga shana mboda ni, haka udjikaza na ze ndrongo, ze ndrongo haka ukaza ndrongo basi. Ukaze ndrongo sa zindja nvu. Au eka wono mndru harenge, mathalani nga mashuhuli, mndru afungu, harenge nguo mndru afungu shana mboda. Na pvala le fundo lile mndru akofunga, lila lo ufungwa qualité. Eka wono mndru hende mashuhuli, mndru harenge ye leso, hafungu shana mboda. Basi ila yo ufungwa qualité ndraru, trois qualité. Eka ye mndru ulo mashuhulini, humono hafungu le fundo, nde le fundo lahe leso, au le fundo lahe nguo yakofunga o mashuhulini. Eka le fundo ngilo ho usoni, nde le fundo, eka hata le fundo ho usoni, basi wola nde mwinyi mashuhuli. Wola haina zidjo hudja oharimwa ye mashuhuli nguzidjuo. Ishelenyi mdungo ndo mashuhuli mdungo funge mafundo yala, mtso udjuwe mana myafungao. Wola mbari yo hambwa msima. Mtru asifunga msima, ani usidjiprépare. Usidjiprépare, usifunga msima. Ili ufanye ibada. Basi nyi mdungo ndo mashuhulini, mdungo funga ze shana mboda zila, mratsu do funge namna ndzao. Basi pvale eka mdru ngufungo, eka ufungu le fundo ho usoni, pvala wende mwinyi mashuhuli. Pvala wende ulo sheka hata ze nkabwa mbondzi. Ndo sha yo hata ze nkabwa mbondzi. Basi eka le fundo ngilo ho usoni, pvala wende mwinyi mashuhuli. Haini za hadja ngozidjuo. Eka mndru afungu le fundo upande ya côté, le fundo msima wa côté, pvala ngodjuo ye nusu yahe mashuhuli, e nusu kutsu yadjuo. Eka le fundo mndru alifungu e côté, pvala hwambilwa ukana ngodjuo mwati yahe mashuhuli, sha ngapvo za sa utso uzidjua. Eka uone mndru ulo mashuhulini, le fundo haliro dingoni, ola mndru yaka udja hale ziri. Ola mba mndru yatsoka udja hale mba ziri, sha ola katsina zidjuwa wo mashuhulini hula utsimuzisa. Mndru kamuutso ke pvanu bwana harusi ngudjo ka udja sanga. E pvanu shimedji sanga. E pvanu e madjilisi ngandiso sanga. E pvanu e mashuhuli ngaodje. E pvanu amba ngaridjo ka ulilanda utsimuzisa. Eka mndru le fundo haliro dingoni, ola mba mndru atsoka udja ya hale ziri. Ola mba mndru atsoka udja hale mba ziri. Ola mndru atsodja ho mashuhulini, basi sha katsina mba nunge djo mashuhulini. Hayizo shele eka mndru ngufungo le fundo lile. Mndru atsudjo renga le fundo alifunga usoni na pvala wetsi nde mwinyi mashuhuli. Mndru adja wono le fundo pvo lilo usoni ahuzisa uda, ami ntsudjuwa, utsudjuwa dje, na hufungu le fundo usoni. Le fundo le funga usoni apvo ngodjo piya mashuhuli. We lifunga bavuni, apvo ngodjo nusu yahe mashuhuli. Eka le fundo liro dingoni, apvo wotso mnika ziri ya hale, be ula mndru adja ya hale ziri ya shangiri. Hayizo, Mtrume swalla sallam, eka le kume la huisa lahe Ramadhani lidja. Le kume la huisa lahe Ramadhani lidja. Mtrume aka ufunga shana mboda. Mtrume ye ufunga ze nkabwa mbondzi. Ndo sha iyo, uka hafungu ze nkabwa mbondzi. Hafungu shana mboda. Mtrume aka ufunga shana mboda ze ntsu 10 zinu. Ngapvo yashanga ya pvala amba bofu. Tsabu hufungwa ndrongo za mafundo yafungwa. Yapvo ngodjo ndrongo za shingazidja. Edjo kam mdjuhu wa mbaye tambwe katsudjuwa shingazidja. Ngodjo kamba mimi ngamdjo shingazidja. Mi mdjuhu wa mbaye tambwe, mdjuhu wa mbaye tambwe. Mimi ngodjo kamba ntsudjuwa shingazidja, mdjuhu wa mbaye tambwe. Wo kwata ngapvo wa baba na wa baye, wako udja wadoni wonane wasomesa ishinduwantsi wende wahambe. Ngapvo wandru wako udja wani wono tsudo wasomesa ishinduwantsi. Eka nde ishinduwantsi shila rako hamba. Ye mfumontsi ya, yeka udo shazila, uka ye mfumtsanu ya umbwale bwando, e yaho wale peketroli djo handa, ye masiyadi waonana, wamba leo ritsazime ngalawa ya mndru na ritsindze, ba ngalawa badjo paka itswesa, kandzo rudi matuvu alama, eka ndizo, zo suzidjuwa. Eka nde ishi ngaza isho, kadje bwana na imtsudjini, djele kashindwa leko ni misihiri, dje kanga bitsi mosi bona batsa, dje gali vumbana mbana hiko. Eka ndizo, izo zusudjuwa ndo. Eka ndizo za hepo hepo hela mnamba madjidjule raha tsoke dja ndudju, emla mshiya na shwamba, emla zenyama za hautufu, eza hakofu, izo pia suzidjuwa, izo. Mbatso fikiri kaba nizo, izo suzidjuwa ndo. Izo hata ngapvo wababa na wabaye, wo udja wadjamba, nandzishiye ba mwandzo narongowe. Wo udja wani wono ndro, ni uwandzishiya ndro. Izo, mi mdjuhu wa mbaye tambwe. Ayizo mratsu dja ufikiri kaba nu mimi ntsudjuwa djamba, e pvanu ngodjuwo shingazidja dami, ngonsomeso. Na mbaye hangu mbaye tambwe, e mbaye tambwe wa utsundo wenyi waka ukaza ze ndrongo izo wazidjuwao. Hauka mi hambwa Said Mohamed Swaleh Mfaume, wa Madjuwani, wa Simayi, wa Mbaye Tambwe. Kutsudjuwa Said Mohamed Swaleh Mfaume, wa Madjuwani, wa Simayi, wa Mbaye Tambwe. Mbaye Tambwe nde mbaye wahangu wa fukare. Mbaye Tambwe. Mbaye Tambwe, uwo nde mbaye wa fukare. Apvo ngodjo kapvo lazima nidjuwe le shinga ndi. Oya hadisi, madza mndru ndo rifufulia. Hayizo ho wakati ze minutes djo isa, basi mdzadze hatru Aisha, harambiya ukana. Mdzadze hatru Aisha ngurambiyo ukana, eka yale kume la mwiso lahe Ramadhani lidja, mtrume ufunga shana mboda. Ehe. وأيقظ أهله. Ye urendadje, ye udjusa ze fami ndo wandru washe. Ye udjusa ze fami. Mtrume udjusa wandru washe, ye kadjuha yetshi. أيقظ أهله. Ye udjusa o wandru washe hahe. وأحيا ليلة, ye ushese masihu piya. Les 10 derniers jours, prophète avec ses femmes, toute la nuit, kwadja paro lala hata masihu madzima yawo. Inga mwisho ubo watukufu. Ye mtrume utsina madhambi. Ye mtrume utsina hata dhambi. Eba sisi rilo ne madhambi. Ze ntsuku kume za mwiso zahe Ramadhani zinu. Les 10 derniers jours de Ramadan. Ze ntsuku kume za mwiso zahe Ramadhani inu. Zinu mtrume kadja paro lala hata. Tsi nda ila pvo kwari mtrume ngulalo ya djuhe. Non, ye kalala hata. Les 10 derniers jours de Ramadan, prophète ne dort pas toute la nuit. S'il dormit, il va dormir après Zuhuri, ou peut-être 8 heures du matin, il va dormir à 9 heures pour reposer jusqu'à Zuhur. Mais pour dormir la nuit, non. Ye masihu yaheze ntsuku kume zaho mwezi wa Ramadhani, mtrume kadjasiuha, ye kalala. Ye kalala ri yadjuhe minuit, au yalala yadjuhe 2 heures, au yalala yadjuhe 3 heures, ye kalala hata. Yetsoka harimwa ibada, yetsoka harimwa uswali, harimwa usoma Qur'ani na uswali. Daya yeshe, daye no wandru washe hahe. Ye kabuli ya mdrumshe yalala. Mtrume udjusa Aisha, ze ntsuku kume sa zidja. Yapvo basi, ye masihu kapvatsi ulala. Mtrume ambiya wandru washe hahe, Sauda, basi, kapvatsi ulala tsena. Ze ntsuku kume zinu bo watukufu, kapvatsi za ulala. Ubofu, pvanu mwandzo nende hazini, kudjazilwa yende hazini haho. Sha eze ntsuku kume za mwiso zinu, mndru na undre bahati. Inde chance, inde bahati yahanyu, inde chance yahanyu bo wanadamu. Ze ntsuku kume zinu, inde bahati, inde chance. Zinde ze ntsihu zilo na Laylatul Qadr. Ilo kayiri, zinde ze ntsihu zilo na e Laylatul Qadr, ilo kayiri, raha na mezi shihwi. Zinde ze ntsihu Mnyezi Mungu aro huri eziumbe zahe no mndro. Hayina mndru udjoka urwa huri no mndro. Ze ntsuku kume zinu, ngutsoandziho harimwa e liste ukana, fulani, na fulani, na fulani, until na until, kwana undja mndroni, wasa warwa huri. Wasa ngwawo libre, kwana undjo harimwa wo mndro wa jahannama. Apvo basi mndru asandzihwa harimwa e liste. Zinde ze ntsihu mndru atrilwao harimwa e liste. Zinu zo hambwa itqun minan nar. Mengoni mwa ze dua mndru akodo womba ze ntsihu zinu, mndru ndo hamba, اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. Mdru ndo mba ze dua izo ka, Mnyezi Mungu rirehule no mndro, rasiro warizaya. Miongoni mwa ze dua mdru akodo mba ze ntsu zinu. اللهم اعتق رقابنا من النار. Mnyezi Mungu rirehuri no mndro. Mnyezi Mungu rihifadhwi no mndro. Miongoni mwa ze dua mdru adungo zo mba ze ntsu zinu. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Mnyezi Mungu ngaruhomba urinike mbepvo, urihifadhwi no mndro. Miongoni mwa ze dua nkuu mdru akoziomba ye masihu yaheze ntsu zinu. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ayizo watukufu, nardo lala pvo mtsana eka kutsi hazini. Eka ngawe hazini lala mbapvi pvo tasi, ye masihu yaheze ntsu zinu rifanye ibada. Ye asubuhi ngiyo na kabula, ngiyo 4 heures. Hapvo masingo mashashi, izo lera ndraru basi, 3 heures de temps, izo 3 heures de temps bo wananyasi. Ye asubuhi ngiyo 4 heures, alfajiri c'est 4 heures, autre personne c'est 4 heures et demie, ngapvo ilo 5 heures, izo lera nne basi. Wandru we swala la esha, waswali tarawih, déjà minuit sa idja. Lera ndraru mtsizilatse bure. Mdru harilatsa ze lera ndraru. Wallahi, eka mkazizwa rendez-vous, ngamwendo biro mwende mwarengwa hazini. Eka mdru ambilwa ngodo anikwa visa, mdru trende yapvo randzi 1 heure du matin. Eka mdru akazizwa rendez-vous préfecture, exemple, si tu as un rendez-vous préfecture, ou tu as un rendez-vous au bureau, tu vas aller depuis minuit. Depuis minuit, tu vas aller. Et pourquoi la nuit de Laylatul Qadr, tu vas dormir ? Halafu mdru ngudjoka udjalale ma Laylatul Qadr. Ye masihu mdru alamba, bo fa mdjo kenda hazini. Mdru atsina mbe ndrabo. Eka pvala hunikwa rendez-vous ho la CAF. Hunikwa rendez-vous ho la CAF. Hunikwa rendez-vous préfecture. Hunikwa rendez-vous ambassade. Hudjo henda rangu 11 heures. Rangu saa 5 za masihu hudjo enda walale yapvo. Hudjo enda yapvo rangu 2 heures ngawe yapvo, hudjipointi. Na zila ndrongo zilo pvo tasi. Sha randzi ngawe na muhimu, hwende randzi 2 heures du matin. Hudiwaza uka ngofanyo hazi. Mdru atsidja hada Mnyezi Mungu. Mdru atsambe ngu hada yo Mnyezi Mungu. Mdru atsambe ngu hada yo Mungu, ba Mnyezi Mungu kahadaliha. Mdru adja ka bo fu pvanu mwandza nde hazini pvo tasi. Mdru atsi hada ye Mungu. Ba nyi hwenda sihu mwona ni mdjuha minuit, mwende mlala pvo mlango dju ngamlindao pvo tasi. Nyi henda mkantsi ngamlindao. Nyi henda mrenge lera 5, muhimi harimwa mrondo. Mwende muhimi harimwa mrondo, muhimi la ligne, muhimi pvala ta, mrenge lera ndraru, 3 heures de temps ngawe harimwa mrondo. Ngotsolinde tour yahaho. 3 heures de temps, tu es dans les lignes, ngolinde tour yaho. Halafu wambilwa uka ye masihu yahe ze ntsu zahe Ramadhani zinu, utsahe Laylatul Qadri nyi tukufu harimwa kheri na ibada. Usome harimwa ye masihu yanu, uswali ye masihu yanu, mdru ado tabatani. Ayizo mdru atsihundrihe masihu zinu ngulalo, mdru ado ra marongo, mdru ye ronfle. C'est pas la nuit de ronflage, mes frères et sœurs. Les dernières nuits de Ramadan, les 10 dernières nuits de Ramadan, c'est pas nuit de ronflage. Yanu tsi masihu ya ronflage. C'est nuit de ibada. C'est nuit des adorations. Yanu masihu ya ibada. Ngapvo hata ya subuhi ilo 3 heures et demie. Ngapvo amba, ngapvo ilo 3 heures et demie. Ngali, yapvo minuit tarawih hayisa. Apvo izo lera 2 basi. Lera 2, 2 heures de temps. Ya subuhi ngedjo kahudjo. Kuprofite. Ye mapviti lera 2 za kamili, au lera 3. Udjo kamba kuvumwe mapviyo, watsasha, wahifadhwiha no mndro. Wadjihifadhwi ne le bala Mungu. Wadjihifadhwi ne adhabu ya Mungu. Wadjihifadhwi, ayizo wananyasi watukufu. Hautsaha ri ndjo uziya pvanu. Ngamdjo mwambiyani taarifa. Hautsaha nimwambiyani taarifa. Ili ridjo uziya hata maudu. Mtsidiwaze bo wananyasi. Mtsidiwaze ya ukana, wandru washe mtrume wakaudjuha we swali. Mdrumshe mtrume Sauda, hamba hadungu mtrume ze swala za masihu, basi mtrume haenda hata hakaurenga yesoma djuzo ndraru, trois djuzo, na trois nne, harimwa raka ndzima. Uwo mwanamshe, uwo mwanamshe hakaudunga mtrume swali, hahimi, eka ngodjo shinda, tsorenga ro mswahafu, kudja hifadhwi, renga mswahafu, uhime uswali, uzinga ro mswahafu udoso. Renga raka mbili sha ziswali ndro. Mdru atsi swali fidjo. Même deux raka seulement. Mais tu fais bien la nuit. Renga raka mbili uzifanye ndro. Uhime, usome, ho rukuni. Subhana rabbiyal. Utuliliye, uziswali ndro. Ukentsi ka utimizi, uombe dua. Wandru washe mtrume wakaudjuha, wakauswali. Ayizo ndo watukufu watukuziwa. Ye masihu yanu wakauyapvitsa harimwa ibada na kheri. Ayizo watukufu wa kheri. Ngamwandzo nimnikeni taarifa. Ikao owarandzao wadjibiwa unasi ngwadjo, ngwao harimwa furaha ngwalindao ze neema izo. Ema munafikina, o ngwalindao wadje watreze polémique. Pvanu rutsoka mbili. Wala wandzao e dini, wo wandzao, o ngwalindao wadodjibiwa ze ndjema. Pvahe wala mamunafikina, ngwalindao warenge, ili watrie mbihanyo, watrie dindini. Haizo, ngandzo wandru watsudokana haja ne mamunafikina. Waheze mbihanyo ritsikane haja nao, wala ritsitso wakonte. Eka mndru awono waheze mna rutso walawa. Pvapvala wakati ngodjo parisa mndru, hati yarenge ndrongo, la dhani mukila mbela, رب ضارة نافعة. Mukisha ndrongo za madhara zikene kheri. Ngodjo parisa mndru arenga na video hati ya, apvala ngwambo ngurimenyo, na apvala ngurandjezizo tsena population. Hauka ngodjo kaona kamna video mdzima, haone hani 50 000 personnes. Pvala mndru amba ngurimenyo. Halafu yiundri hauka ila video yone hani ni 50 000 personnes. Ye kutsuna kabo mndru ari tsina publicité, pvala mndru amba ngurimenyo. We pvanu fundi amba, e pvala, sababu hutsongeza ndru zihwi mengo mitsanu waniwono. Kutsuna kabo ya publicité. Apvo ya publicité, nde mana muka رب ضارة نافعة. Mkinishiha ndrongo mbi, zo udja na manufaa, mndru amba narimfanyilie dja, na pvala ngedjo ka udja na kheri tsena. Kutsuna kabo, halafu wala ngwadjo kandza waishili, wahe wala adje ishili, wala ambe narimfanyilie mna video, rimenye, halafu déjà yone hani wandru zihwi mengo mitsanu mna video. Apvo déjà husahwesheleza wandru ka, pvala ngapvo mndru ulo na mo, wambwa fulani. Hayi, e pvanu ngena mo. Hayi, e pvanu nge, wi, ngena mo. Apvo husahutra publicité. Halafu, ngodjo parisa uka 20, ngwadjo udeya. 20, wafanye bêtise, sha ngodjo parisa uka e 500, wadjibiwa pvo wamwona fundi, yalo na mo, yarongowa. Pvala hurudi hutriya publicité, wala waka wadiwaza. Ayi, badi tsuho mwishila darasa ya fundi. Ayi, pvala wala mna video hamba ngofanyo bêtise wandru watsehe, ukari pvala ngomenyo fundi, owasaweshele. Hayi, e pvala tsuho mwishila fundi kweli. E pvandze darasa, e pvala djana dje darasa. Husawesheleza. Apvo wala wanafiki, ngwadjo renga wadjibiwa watsehe wade, sha apvo wendji, pvala husaika mfaida tsena. Pvalo wendji, wahundru faida. Pvalo wendji, huweshelezo. Kapvanu ngapvo mwanadamu wambwa fulani, ye ufanya darasa, husa huweshelezisa. Hayizo watukufu utarizie pvanu pvasa, esheleze habari ndo ukana, ye masihu yahe Lailatul Qadr. Ye masihu yahe Lailatul Qadri. Ye masihu yahe Lailatul Qadri. Ngaridjo ufanya dua nkuu, na mahafali mahuu, na muhadhara muhuu, ngaudjo uka public muhuu. Ngeni mtrangazoni pvanu pvasa. Ye masihu yahe 27. Ye masihu ya leo yanu, yanu nde masihu yahe 21. Yapvo, yanu nde masihu yahe 21. Yanu c'est la nuit de 21 aujourd'hui. Yapvo e mwezi 26 yaho mwezi wa Ramadhani. Ye masihu yao, yadjoka uka nde masihu yahe 27. Yapvo eka ramba leo 20. Yapvo maudu narambe maudu mfumtsanu, 21. E yahowa, 22. Ye djumwa, 23. Ye mfomontsi, 24. E mfumbili, 25. E mfumraru, 26. Yapvo e masihu yahe 27. Sha ngandzo ze masihu piya rizishangiriye. E masihu ya leo rifanye, maudu rifanye, 25 rifanye, 26 rifanye, 27 rifanye. Sha ngamwandzo nimwambiyeni uka ye masihu yahe 27, nde masihu yahe 27. Idjoka nde tumu ya 26, ushelewa ye 27, ngapvwadjo uka mahafali mahuu ya mawaidha na muhadhara muhuu, na dua nkuu, dua ya uprotéger wandru ne mabaya, dua ya uprotéger wandru ne ze ajali, dua ya uprotéger wandru ne makafa, dua ya uprotéger wandru ne makafa, dua ya uprotéger wandru ne ze ajali, dua ya uprotéger wandru ne makafa yaliyo, ne ze ajali, ne mafitina, dua yaheze haja zahatru sontsi piya, dua yaheze haja zahatru, dua yaheze protection, dua yaheze haja re unono na iyo piya, mahafali yawo ne dua iyo, ngayidjo ukaya e mwezi 26 ushelewe 27, insha Allahu Taala, eka Mngu ariyeha. Namo, ngayidjo ukaya ho Tengweni, Kena ubwandaya, ngedjoka ho tengweni, wandru wendji, ra wanaume, ra wanawashe, ngwadjoka wendji, ra wanaume, namdjipange wanaume wendji, namdjipange wanawashe wendji, namdjipange watoto, namdjipange wandru, engedjoka ndahupvi bo fundi, namnilinde hata maudu, ili ridjuwe ye place normale, ba déjà o wandru, rangu ndo pvo tasila leo, ngwendao mbio, waridjulize ye shiwandza no mahala. E harimwa salle, e harimwa terrain, e harimwa terrain mpira, e harimwa terrain basket, e harimwa shiwandza, zahe lazima ike public. E harimwa terrain basket, e harimwa terrain ya mpira, e harimwa stade, e harimwa salle. Déjà randzi pvo tasiwa ngwao harimwa ze mbio, ngwendao ili waridjulize. Opvahanu, ntsidjo tangaza mahala, yiundriha katsi ndapvo watsahwa, idjo djaridi tsena rirate na changement. Na rimidze hata uhondra maudu mfumtsanu. Uhondra eyahowa, ngamdjo udjuliziwa. Maudu ye mfumtsanu, uhondra ye jeudi, ndapvo ridjo umdjulizani, maudu mfumtsanu. Uhondra ye jeudi, namkaze mashishiyo ndro, nambuwe mashishiyo ndro, maudu nimnikeni formation. Eka ndja mnikani maudu mtsikene fidjo, ngamdjo mnikane yahowa nde jeudi. Hayizo maudu, uhondra ye jeudi, shele maudu itsudjo hudja mndru antsina fidjo ka, bo fundi hamba ngorambiyo leo, bo fundi leo, tsamba maudu mfumtsanu, mercredi. Uwaswili ye jeudi, maudu mfumtsanu. Uwaswili ye jeudi, yapvo e place ngayidjo uka tayari, isa idjulwa, isa ngiyo tayari, apvo ngamdjo udjuwa bo watukufu. Hayizo apvo eka mdjuwa, apvo ndapvo mdjo utangaziza o wandru piya. Apvo ndo wakati mdjo udjuwa nyontsi piya, apvo namdo nishiliya, wendji ngwandzo uzise, engedjo ka ukadahu, mndru atsinuzise, tsamba ulinde maudu ohondra yahowa, ngamdjo hambilwa uka ngiyo mahala fulani, shiwandza fulani, au mahala fulani. Ngamdjo hambiwa, mndru atsidjo dja handisa unuzisa, bo fundi yapvo ndahu, ye Paris au Marseille, ye La Réunion au Maore, ye Dubaï au Arabie Saoudite, ye Brésil au Argentine. Kamhantsi mndru atsidja hadjuha mwala tse kaseti. Ndjaba mndru anuzisa, ba mndru alinde maudu ohondre jeudi. Eshele mndru atsidja hado, bo fundi epvala hamba Paris au Marseille, epvala hamba Maore au La Réunion, epvala hamba Dubaï au Maka, epvala hamba kurantsi le fidjo, ba mndru kado shemeza upvahuwa, mndru kado shemeza upvahuwa, taratibu, taratibu, namdo kaze mashishiyo mnishiliye, nambuwe mashishiyo ndro ndro mnishiliye, wakati warandzao ngwadjo udjibiwa, warienga wakati ngaridjo watra hazini mbapvi tsena, wado babu hambapvi, yo hambadje, yengenda hu, kana usubutu, kana ufanya, wakati ngaridjo watra hazini mbapvi tsena, wakati eka muhadhara urudi ufanyiha, ngwadjo urenga mba hazi mbapvi tsena wa continue, pvala djao, pvala djao, pvala djao, wakati ori watra mba hazi, pvala mtsodo tandru hazini mbapvi, owarandzao redjibiwa, owandzao redjibiwa, ngasi swiri no muhadhara, ngasi swiri ha Mnyezi Mungu eka ngasina mo, haukana, risa ripanga ze ndrongo, risa ziprépare ze ndrongo piya, ngasi swiri, risa ripanga, ngasi swiri ha Mungu ka Mnyezi Mungu nde urendeso, risa ripanga ze ndrongo piya, sha ngarilindao ye mahala, rinikwa ok, uka ndizo place fulani wandru wadjo upvira, sha itsi kentiti, nde place idjo uka nkuu, wandru wadjo upvira wontsi piya, owarandzao wadjibiwa, owala wanafiki waheze internet, wakati ngaridjo wanikana hazi mbapvi, wababuhe mbapvi titre wanike wana hazi mbapvi, wado babuha mbapvi, apvo djao bo fundi, yapvo kweli, izo ndrabo, kana ufanya, kana usubuti, kana ufanya, wakati wanikana hazi wababuhe mbapvi, afoko muhadhara usauhisa, waridi wababuhe mbapvi titre wanike mna hazi tsena, pvala djao, pvala wakati wanike, pvala ntsodo nike maadui, wana hazi, ili wadjo ka ngasina mo, narudo wanika mbeza hazi mbapvi, wefanya mbeza hazi mbapvi, wado reshela werivumbwa mbapvi, hata eka ngwafunguwa, wado reshela mbapvi, ba eka ngwarivumbuwao, yapvo ngwaritowawo ze lagini, eka ngwarivumbuwao, apvo ngwarihosawo madhambi, eka ngwarivumbuwao, apvo ngwaritowawo ze husuda, na watsodo rivumbuwe ini wakati, eka ngwalalao warivumbuwe, ze internet warivumbuwe, ngwafungwa, na watsodo rivumbuwa, ba apvo ngasina mo, yapvo ngasi muhimu, eka karitsi muhimu kwadjadjo do rivumbua, she mwana rivumbua, ndapvo rilo muhimu bo wandru, mndru atsido décourager eka mndru nguvumbulwa, ba yapvo ngo existe, eka maadui ngwahuvumbuao, yapvo ndapvo walo wahara nawe, yapvo ndapvo ka kweli ngawe na faida, ngawe na maana, hauka mndru utsona marunda ka ufuli wabwe, Kuna paro na mndru yarenge mawe, yadofuliya mri utsona marunda, sha eka ngawe na faida, ngodjofuliwa mawe, wanasho hatru mashababi, mtsudo hausiu, mtsudo décourageha, eka mdeziwa mvumbulwa nayi mdadaziwa, mtsudo kana usiu, mtsudo hausiu, eka mwisha rideziwa, mtsudo kana usiu, ba mri ulona marunda, ndo ufuliwa mawe, kuna paro na mndru yarenge mawe, yafuliye mri utsona marunda, na ritowe fatiha haja watukufu wakati usauhisa, nde fatiha haja ya hatru sontsi pia. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngaritowao e fatiha ya haja ye masihu. Mnyezi Mungu ajaliye tumu ya leo yinu ike ya baraka. Mnyezi Mungu arinike nvu na ibada zaheze ntsihu za mwiso zinu, zahe Lailatul Qadri. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarinike. Mnyezi Mungu yajaliye ho handza hahe, heze rehma zahahe. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajaliye ze ntsu 10 zinu zaho mwezi wa Ramadhani, Mungu arirehuri no mro, Mnyezi Mungu yarirehuri no mro, Mnyezi Mungu yarikubaliye ze ndjema, yarisamihe madhambi, Mungu arihifadhwi ne maadui, Mnyezi Mungu yaritiyo harimwa ndro djo kondja mbepvoni, Mnyezi Mungu arinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka. Rifanye ze dua, fais beaucoup de dua, toute la nuit de Laylatul Qadr, fais beaucoup de dua en public, allez, fais en public, fais en public, fais en cachette, à la maison, tout, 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 vous êtes libre. Haina mndru yafanye ze dua, reka public, reka dodahoni, reka msirini, mndru atsilale, fais beaucoup de dua, mndru yaombe ze dua, yaombe za kheri, ngaritowao e fatiha ya haja ya hatru sontsi pia, Mungu arinike za kheri, yarikusudiye ze baraka zahe Lailatul Qadri, Mungu ajaliye rike pvwadzima no wandru wadjoka uhundra ye bahati yahe masihu Lailatul Qadr, Mungu ariwafikiye rihundre ze baraka ne ze ajiri zahe Lailatul Qadr, Mnyezi Mungu ajaliye rihundre ze baraka zahe Lailatul Qadr, Mungu arijaliye ze baraka izo, yarirehuri no mro, yarinike ze kheri, yarinike ze haja zahatru, haina haja rilo niyo ra ya wana, ra mariziki, haina mbarongo ya haja rilo niyo Mungu arinike, yarihifadhwi ne zembi, nde zembwade ne maadui. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. نسألك اللهم أن تتقبل صيامنا وصيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا، واقض حوائجنا واستر عيوبنا. اللهم اعتق رقابنا رقاب آبائنا وأمهاتنا من النار، وارزقنا خير ليلة القدر ووفقها لنا. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل ركوعنا، اللهم تقبل ركوعنا، اللهم تقبل سجودنا، اللهم تقبل سجودنا، اللهم تقبل توبتنا، اللهم اعتق رقابنا من النار، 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 واعتق رقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار، واعتق رقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، واعتق رقاب آبائنا وأمهاتنا من النار، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اقض حوائجنا واستر عيوبنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا. Ya Allah, ya Allah, rikubaliye ze tumu zatru. Ya Allah, rikubaliye ze tumu zatru. اللهم أعنا عن الصيام والقيام وأدخلنا الجنة بسلام. Ya Allah, rikubaliye ze tumu zatru. Haina ulo mwade yatsufunga, wende udjuwe umsamihi, umkubaliye ze swadaka zahe. Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, rikubaliye ze ibada zatru. Ya Allah, rirehuri no mro, rirehuri no mro, uritiye harimwa ye mbepvo. Ya Allah, rihifadhwi ne maadui, rihifadhwi ne ze husuda, rihifadhwi ne mashetwani, urihifadhwi neze husuda, ne masahiru, hifadhwi ne maadui, ya Allah. Haina mndru ulo na haja umnike, wandzo wana, wandzo mdrume, wandzo mdrumshe, wandzo mariziki, wandzo hazi, wandzo makartasi. Haina mndru umnike haja, ya Rabbal Alamin. Haina mndru adjwandza haja. Ye ulo na wana, ulekezo wana wawo, wanike baraka, yutsina umnike, ya Rabbal Alamin. Urinike ze haja zahatru, ulo mwade umnike unono. اللهم اقض حوائجنا. اللهم اشف مرضانا، سهل لنا أمورنا، افتح لنا أبواب الخير. اللهم أدخلنا الجنة. Mwenyezi Mungu risamehe madhambi yahatru, uridjaaliye riko harimwa ze neema zahe mbepvo yaho, uritiyo harimwa جنة الفردوس الأعلى. اللهم أدخلنا جنة الفردوس، اللهم أدخلنا جنة الفردوس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naronane maudu harimwa ye darasa. Shukran.